นะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จัดขึ้นโดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะเราก็จะมีการจัดประชุมทั้งหมด2วันนะคะก็จะมีทั้งในภาคของการบรรยายนะคะแล้วก็การทำเวิร์กช็อปนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะก็เป็นเป้าหมายสำคัญเลยที่ทางศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาตินะคะหรือว่า NABC นะคะมีเป้าหมายนะคะที่จะพัฒนานะคะเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียนะคะจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะให้เราสามารถนำข้อมูลตรงนี้นะคะไปใช้ประกอบในการตัดสินใจในการวางแผนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำหนดนโยบายมาตรการนะคะรวมไปถึงการบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะแล้วก็ยังสามารถใช้นำไปประกอบการกำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะและที่สำคัญนะคะก็ยังถือว่าเป็นการพัฒนาบุคลากรนะคะของสสก.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะให้ได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะในการประเมินความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ปรับใช้ให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งในวันนี้นะคะนอกจากเราจะมีบุคลากรนะคะของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเข้าร่วมการประชุมแล้วนะคะเราก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากผู้แทนนะคะของหน่วยงานภายนอกทั้ง3หน่วยงานนะคะมาร่วมประชุมกับสสก.ของเราในวันนี้นะคะก็ประกอบด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะรวมถึงองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะซึ่งทั้ง3หน่วยงานเองก็นับว่าเป็นหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญต่อการขับเคลื่อนภาคการเกษตรของประเทศไทยนั่นเองค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะขออนุญาตนะคะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะค่ะเรียนท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรดร.กาญจนาขวัญเมืองรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะโดยมีเป้าหมายสำคัญนะคะให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการวางแผนการกำหนดนโยบายมาตรการต่างๆนะคะในการบริหารจัดการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรค่ะและใช้ประกอบการกำหนดหลักเกณฑ์นะคะเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะโดยในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรดร.กาญจนาขวัญเมืองนะคะให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะและในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองเลขาธิการนะคะด้านบนเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานและให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดในลำดับถัดไปค่ะและขออนุญาตค่ะเรียนเชิญผอ.ณรงค์ศักดิ์การันรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาตินะคะได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมานะคะและความสำคัญของการจัดการประชุมในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะขอบคุณครับเรียนรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรในนามของศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติและผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการขอขอบคุณรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรนางสาวกาญจนาขวัญเมืองที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาเครื่องมือและแบบจำลองในการพัฒนาการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติในวันนี้การประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันที่สถานการณ์ภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงซึ่งเมื่อเกษตรกรได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตรและก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านรายได้และความสูญเสียของวัสดุอุปกรณ์ด้านการเกษตรภาครัฐ
ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงเพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการพัฒนาเครื่องมือในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียในการประเมินผลกระทบดังกล่าวอย่างแม่นยำและมีข้อมูลความเสียหายทางเศรษฐกิจการเกษตรอย่างถูกต้องและเหมาะสมเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลดังกล่าวไปประกอบการตัดสินใจในการวางแผนกำหนดนโยบายมาตรการต่างๆเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์พิจารณาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรในการบรรเทาและผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรให้มีความรู้ความเข้าใจในการประเมินความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรและสามารถประยุกต์ให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตามหลักสากลโดยการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรและพัฒนาศักยภาพบุคลากรของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรให้มีความรู้ความเข้าใจในเครื่องมือดังกล่าวซึ่งมีกำหนดจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 พฤษภาคม 2567 ณ ห้องประชุม 3 ชั้น 3 อาคารนวัตกรรมสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งมีผู้ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น 32 คนเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักศูนย์กองของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอาร์ซีดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกและการประชุมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากมิสซิลเก้เจ้าหน้าที่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกบรรยายให้ความรู้พร้อมทั้งมีการฝึกการปฏิบัติการในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรท่านรองกัญญนาขวัญเมืองได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียจากเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรครับขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะสกช.นะคะขอบคุณผอกบนะคะจริงๆไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะสคริปต์ก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ต้องใช้สคริปต์ผอกบจะพูดคล่องกว่านี้พอถูกให้ใช้สคริปต์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะเป็นโทนเสียงประมาณนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ very good morning นะคะมีซิลกี้นะคะแล้วก็วันนี้ได้ทราบมานานแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องนี้จะต้องมีการจัดฝึกอบรมนะคะไม่ได้ฝึกอบรมหรอกเรียกว่าเป็นการประชุมร่วมกันนะคะซึ่งเมื่อกี้ทางด้านผอกบก็แจ้งแล้วว่ามีอัพสิทธิ์ก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะแล้วก็มีจากศูนย์กองสำนักและเข้าใจว่าน่าจะมีจากซูมด้วยถูกไหมคะจากซูมด้วยจำนวนหนึ่งนะคะที่เราประชาสัมพันธ์ให้เข้ามาร่วมในการจัดในการเราเรียกว่าในเรื่องของการประชุมดีกว่าแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนถึงเรื่องของแนวคิดนะคะเมื่อกี้ผอกบก็ได้แจ้งไปแล้วว่าในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะเครื่องมือและแบบจำลองในการวิเคราะห์และประเมินนะคะในเรื่องของความสูญเสีย loss and damage สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้วันนี้ซึ่งเราได้รับเกียรติจากวิทยากรจาก FAO นะคะซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องโมเดลนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ถึงเรื่องของมูลค่าความสูญเสียไม่ว่าความแตกต่างระหว่าง loss กับ damage จะเป็นยังไงนะคะซึ่งเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากFAO นะคะซึ่งเราก็ประสานกัน
งานกันเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะคะในเรื่องของการประเมินแบบนี้ซึ่งก็เป็นที่ทราบว่าในเรื่องของวิกฤตเป็นไงคะผลกระทบจากภาวะโลกร้อนตอนนี้เห็นชัดขึ้นไหมหรือใครบอกว่าไม่กระทบขนาดอยู่ในห้องแอร์ทำไมคะยังร้อนเลยฮะออกไปแป๊บเดียวออกไปข้างนอกตอนนี้ทำไมคะแทบจะไม่ได้เลยแล้วนี่ก็ลานิญญาแล้วเดี๋ยวเอลนิโยก่อนอันเนี้ยจะเข้าลานิญญาอีกแล้วถูกไหมคะอากาศก็จะเริ่มแปรปรวนจริงๆแล้วผลกระทบพวกนี้ค่ะเกิดความเสียหายแก่พวกเราทุกปีถ้าพวกเราดูตัวเลขเนี่ยนะคะประเทศไทยเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะเราจัดCRI หมายถึงตัว Global Climate Risk Index เนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ของโลกที่ส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรนะคะมูลค่าความสูญเสียตั้งแต่ปี 43 ถึง 62 ที่เราเก็บรวบรวมตัวเลขมาโดยที่เรามีศูนย์ป้องกันและเตือนภัยพิบัติของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรามีมูลค่าความสูญเสียเนี่ย43 53 63 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลองเดาสิคะว่าเฉลี่ยปีละประมาณเท่าไหร่ 280,000 ล้านบาทที่เราจะต้องมีการจ่ายหรือมีการชดเชยหรือมีมูลค่าที่มันสูญเสียแต่หากเรารู้ว่านะคะแล้วส่งผลกระทบต่อ GDP ด้วยพวกนี้ GDP กนพ.ก็มาถูกไหมคะกองนโยบายและแผนก็มาของพวกนี้กระทบ GDP แล้วมูลค่าพวกนี้พอเอาไปรันในตัว GDP กระทบถึงประมาณ 0.8% ของ GDP นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเตรียมความพร้อมนะคะหรือว่าโมเดลที่เรามาเรียนวันนี้เราจะได้รู้ว่าวิธีการวิเคราะห์วิธีการประเมิน loss and damage ที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งจากน้ำท่วมจากภัยต่างๆทางด้านการเกษตรเนี่ยเรามีวิธีคิดที่เราเรียกว่าจริงๆมันก็ถูกต้องอะนะคะคือมีความแม่นยำขึ้นอย่างไรเพื่อที่ข้อมูลพวกนี้หรือการวิเคราะห์หรือโมเดลพวกนี้มันจะได้เป็นข้อมูลประกอบในการที่จะเราเรียกว่าใช้ในการดำเนินมาตรการหรือนโยบายของภาครัฐถูกไหมคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้แน่นอนที่สุดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันระหว่างหลายสำนักด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสำนักวิจัยที่คุณดูเกี่ยวกับเรื่องของ climate change นะคะที่เราไปคอมมิตมาที่เราจะต้องลดในเรื่องของคาร์บอนหรืออะไรก็แล้วแต่จำนวนเท่าไหร่ในปีไหนนะคะความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันก็จะส่งพวกเรานี่แหละที่จะต้องรับภาระนะคะทุกคนอะปฏิเสธไม่ได้นะคะในเรื่องของ loss and damage พวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเห็นด้วยจริงๆกับการมานั่งประชุมปฏิบัติการวันนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้รูปแบบของการวิเคราะห์นะคะแล้วก็ประเมินความเสียหาย loss and damage เนี่ยที่เกิดจากภัยพิบัติทางการเกษตรเนี่ยและก็เอานำมาใช้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้สอดคล้องกับหลักสากลเพราะอีกไม่นานเราก็จะต้องมีการรีพอร์ตหรือก็ต้องมีการนำเสนอตัวนี้ให้ตรงตามหลักของสากลที่เขาใช้วิธีคิดกันนะคะก็การอบรมวันนี้ก็เป็นการสร้าง capacity building เหมือนกันการประชุมก็เหมือนกับเป็นการสร้าง capacity building ของพวกเราเหมือนกันนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในวันนี้นะคะก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เข้าใจว่าทุกศูนย์สำนักเนี่ยจะต้องเอาโมเดลหรือข้อมูลตัวนี้ไปใช้จริงๆนะคะคำว่าจริงๆนี่คือจะต้องเอาไปประยุกต์ใช้จริงๆโดยเฉพาะศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติซึ่งเป็นคนที่จะต้องรายงานในเรื่องของภัยต่างๆนะคะก็หวังว่าการประชุมในวันนี้ก็น่าจะได้รับผลดีแล้วก็อยากจะนั่งฟังด้วยทั้ง2 วันนะคะแต่ก็เป็นที่ทราบว่าลองมีภารกิจที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหลังจากนี้ก็จะมีประชุมต่ออีกก็เลยอาจจะต้องมาดูซูมย้อนหลังนะคะขออนุญาตว่าอัดซูมไว้สักนิดนึงนะคะลองจะได้มานั่งดูว่าไอ้ตัว loss and damage โมเดลที่ใช้เนี่ยเป็นอะไรนะคะก็ขอบคุณมากนะคะขออนุญาตคุยแล้วก็เกรงใจทางคุณซิลกี้นะคะก็ very good morning and thank you very much
FAO representative from FAO คุณซิลกี้ to be our trainer today for the loss and damage model and we know that Thailand is ranking number 9 of damaging from the climate change, ranking number 9 from the CRI index. So that means it's very severe and it's more serious and severe situation in the future. So for the damage from the drought, flood, and other crisis of environment or climate change, its effect at least in average 1 year for more than 200,000 million baht each year in average. And also it affects our GDP for more than 0.5 to 0.8%. So I hope that I'm really appreciate today for your valuable time, and I hope that this I said like the training or meeting will be successful, and I hope that our staff or our OAE staff will be get the knowledge, and use this knowledge further for our measure or policy in the future. At least within these 2 days, I hope that I will get from NABC, especially from NABC, the model of loss and damage from FAO in the standard. And also I would like to receive some measure or a kind of a little bit like related to the agricultural policy for loss and damage. And I hope that this meeting will be successful. And I would like to to join this meeting within these 2 days. However, unfortunately, I have a lot of meeting and I have a lot of work. And I will, for sure, following by maybe Zoom later. And I appreciate and thank you very much again for being our trainer today and also tomorrow. แล้วก็หวังว่าการประชุมจะสำเร็จรุ่งเรืองด้วยดีนะคะแล้วก็ thank AFSIT also. I know AFSIT now are in need of the warning system. Yeah, and I hope that this training will be one of the pilot model or pilot maybe some kind of idea to transfer to the AFSIS for using and for use in the future. ขอบคุณนะคะขอบคุณก็ขอโอกาสนี้เปิดการประชุมและขอให้พวกเราเก็บความรู้ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็มาเล่าให้พี่ฟังด้วยแล้วก็ NABC อย่าลืมว่าสิ่งที่พี่ต้องสิ่งที่ลองขอการบ้านก็คือว่าโมเดลนะคะแล้วก็ขอการบ้านก็คือมาตรการอย่างน้อยที่จะต้องมาคุยกันว่าเราจะมีมาตรการอะไรในเรื่องของ loss and damage นะคะก็ขอเปิดการประชุมนะคะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วยนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะคะด้านล่างเวทีเลยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผอ.ณรงค์ศักดิ์นะคะท่านวิทยากรมิสุเกะนะคะแล้วขอเรียนเชิญนะคะผู้แทนนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะและจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่นะคะจาก FAO นะคะเรียนเชิญถ่ายภาพบริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะซึ่งทั้ง3หน่วยงานเองนะคะก็นับว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการช่วยกันขับเคลื่อนภาคการเกษตรของประเทศไทยของเรานะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะค่ะอีก1เซตได้ไหมคะขออนุญาตหันหน้าเข้าเวทีนะคะจะได้ถ่ายภาพนะคะร่วมกับผู้เข้าร่วมประชุมของเราในวันนี้นะคะขออนุญาตทุกท่านยืนขึ้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้เก็บภาพบรรยากาศร่วมกันนะคะขออนุญาตทุกท่านยืนขึ้นนะคะค่ะขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะและทุกท่านนะคะ
ชาติและนโยบายนะคะและอีกหนึ่งหัวข้อค่ะแผนการป้องกันและการลดการเสี่ยงภัยพิบัติแห่งชาตินะคะและการมีส่วนร่วมของประเทศไทยในกรอบการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติระดับโลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบรรยายใน2หัวข้อของพาร์ทแรกของช่วงเช้านะคะส่วนช่วงบ่ายนะคะเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อปนะคะแบ่งกลุ่มกันนะคะค่ะก็สำหรับในช่วงต่อไปนะคะจะขออนุญาตนะคะนำทุกท่านเข้าสู่การบรรยายในหัวข้อแรกนะคะโดยหัวข้อแรกค่ะก็จะเป็นเรื่องของภาพรวมผลกระทบจากภัยพิบัติในเอเชียและกรอบการจัดการภัยพิบัติระดับนานาชาติและนโยบายนะคะรวมถึงแผนการป้องกันและลดความเสี่ยงภัยพิบัติแห่งชาติและการมีส่วนร่วมของประเทศไทยในกรอบการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติระดับโลกนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรค่ะก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิค่ะมิสยูเก้นะคะจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะในด้านของการประเมินความเสี่ยงจากการเกิดภัยพิบัติด้านการเกษตรค่ะให้เกียรติมาบรรยายให้ความรู้นะคะและร่วมฝึกปฏิบัติทำเวิร์กช็อปกับพวกเราในวันนี้นะคะในโอกาสนี้ค่ะก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยากรด้านบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับมิซูเก้ด้วยนะคะ Now working? Yes. สวัสดีค่ะ My Thai is very little, นิดน้อย So we will do this in English. I will speak slowly. Okay? I will speak slowly, and I hope you can follow what we will be discussing today. As Secretary General already said, very important topic. Climate is changing. Thailand is significantly affected. So important that we improve understanding of what is damage, what is loss, how can we calculate, how can we improve policy, DDPM colleagues, policy around disaster management, disaster preparedness and prevention. So today we have a long day today and tomorrow. We will look at a number of elements to go through topics. We will talk about background around damage and loss for Asia and look at how the situation is over the last 20 years so we can see the changes. Yes? Yeah, I think that I need to Or you want to yeah, translate? wrap up just a little bit for what you just mentioned So let me earlier. just run through this, and then you can read off this maybe easier. Yeah, Is that sure. okay? It's But- just the overview. Yeah, sure. Okay. So we'll look a little bit on background, disaster background in Asia and how it has impacted the region and Thailand. We'll hear from DDPM colleagues on the national policy. We've already heard some information on information systems, but we'll hear more from Moak on the information system itself around damage and loss. We'll be looking at a first exercise where you can work in groups, mapping some risks of different crops you have, risk and vulnerabilities to see where the crops might be affected by what kind of disaster, so we get a better understanding. We'll look at the FAO damage and loss methodology. There's a lot of terms, there's a lot of formulas, so I hope it will be easier with the understanding, a lot of numbers. But we'll talk about the concepts and the definitions to give you a good understanding on where the methodology comes from, what it is trying to achieve. We'll look at a little bit of learning from the floods in 2011, which had a major impact on Thailand. And then we'll try to work around some calculations of damage and loss as examples so you can exercise and apply the different formulas. Okay? At the end of today, we'll look at visioning the agriculture damage and loss information system. Some information is collected in Thailand, but there's no standard system, no regular information system that collects damage and loss. You only collect it if you have a major impact, a major disaster, like you had like you had with the 2011 floods. So the idea is to have a more regular system that can provide damages and losses
even if there's smaller damages and losses as they're accumulative and can lead to a large number. So this will be our day. It's a long day, a lot to get through. So I hope we'll be working together on this through that first day. โอเคจากตั้งแต่แรกนะคะก็คือทางคุณซิเก้เนี่ยก็แจ้งว่าท่านเลขาธิการขององค์กรสหประชาชาตินะคะก็เน้นย้ำแล้วว่าในการเกิด extreme event ณตอนนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการประเมินความเสียหายแล้วก็ความสูญเสียนะคะทีนี้พอเขาพูดไปถึงพี่จะพูดถึงเรื่องคร่าวๆเนาะก็คือว่าในวันนี้ค่ะที่จะมาเวิร์กช็อปด้วยกันเนี่ยนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าผลกระทบในภาพรวมนะคะของภูมิภาคเอเชียแล้วก็พวกกรอบสำคัญต่างๆที่เป็นกรอบระดับโลกนะคะด้านการจัดการภัยพิบัติแล้วก็ตัวของนโยบายอะไรต่างๆด้วยแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือจะมีวิทยากรของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็จะมาอธิบายแผนชาติของเรานะคะเกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยค่ะว่ามันมีการเชื่อมโยงกับทางกรอบโลกยังไงกรอบโลกที่เกี่ยวกับเรื่องการลดความเสี่ยงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพูดถึงในส่วนของกระทรวงสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยค่ะอาจจะมีการบรรยายในส่วนของระบบที่ใช้อยู่หรือว่าเครื่องมือที่ใช้อยู่ในการประเมินความเสียหายและความสูญเสียตรงนี้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ FAO เองเนี่ยนะคะก็จะอธิบายตั้งแต่แนวคิดเลยแล้วต้นไปถึงนิยามเลยแล้วก็มาถึงในเครื่องมือการคำนวณต่างๆนะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาจะใช้บทเรียนจากมหาอุทกภัยเมื่อปี54นะคะนำความเสียหายตรงนั้นเนี่ยมาจำลองแล้วก็จะสอนวิธีการทำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอการสูตรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถ apply ได้เนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆที่สรุป Yes Miss Sike I think I'm done Okay, great. Thank you. Okay, so let's look a little bit at the background of disasters and their trends. You can see these are data from 19. You have, I think everybody has the presentation, so you can see that on your printouts as well. So we have a comparison here, 1980 to 99, and then the last 20 years. And you can see that the numbers significantly changed in terms of number of disasters itself and how they changed over time in terms of the numbers, but as well in terms of what impacts they've had in terms of the damages and losses. Miss Sike, I'm sorry. Yeah, I think this is perhaps I will have to like elaborate a little bit on this. Yeah. ก็คือแนวโน้มของสาธารณภัยนะคะซึ่งเขาก็ได้ทำงานเปรียบเทียบนะคะตั้งแต่ปี 2523 ไปจนถึงปี 2019 นะคะก็คือมันความเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าประเภทของภัยก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ในส่วนของการคำนวณการสูญเสียแล้วก็ความเสียหายนะคะในเทอมของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยธรรมชาติซึ่งมันมีปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ So this the over. Can you? Oh, you can't even see my mouse. Oh, yes, you can. Now you can. So here on the right side, you see the number of events. Similarly, the 20 years and 40 years brackets, and you can see flood here in particular has nearly tripled. So there's a lot more flooding that is happening now than 40 years ago. Similarly to the number of storms, they're nearly doubled here. So it's important that we keep that in mind that the number of events is happening. We know that the events themselves get more severe and more angry, if you wish. So the intensity of the weather and what we see in terms of events is definitely increasing. ตัวด้านขวานะคะที่เขาพูดถึงว่าจำนวนเหตุการณ์ของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าใน40ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะจำนวนครั้งที่เกิดขึ้นก็ถี่มากขึ้นแล้วก็ความรุนแรงก็คือสูงขึ้นนะคะ So looking at a bit more detail, you can see that
impact and the losses from disasters, from climate disasters. So this is important to understand. If we're looking at all the different sectors, agriculture has a very high burden to carry. So it's important that we understand well how this is broken down. On the right side here, you can see the breakdown by subsectors, agriculture subsectors. So the red one is livestock, so about 45%. Thank you. About 45% are on the livestock side, and 49% on the crop side. So these two will make up the biggest chunk of your losses that are currently accounted for in the agriculture sector. You can see aquaculture, fisheries, and the forestry side. However, we were very well aware that fisheries, aquaculture, and forestry probably have a very underreported amount of losses because we have very, very little data in many countries. So most of the damage and loss is always focused on crops and livestock. So we're missing the part. So if we had correct and complete data, this would probably be much bigger as well because fisheries and aquaculture and forestry are usually affected as well, especially by flood and by drought. Okay, this is a publication FAO does every 2 years. We're looking at all of the incurred damages and losses in the agriculture sector. This is from 2023, so the next one will be in 25. You can download it. There's a case study on fisheries from the Pacific in it this year, and they looked in particular at forest and forest fires as a specific topic. So there's always an overview of all the damages and losses and then a specific topic that is used for the reports. So you can download it and have a look at that. Is this good? Do we need translation or is it okay you can follow the conversation? Who needs translation? Okay. Few people say, nah, maybe. Okay. No, she's giving up. Okay. Okay, so if we look at a bit more detail on, here you can see the share of, in percentage, the share of the loss by different hazards. You can see this is drought. Drought had 7 events, but had about 65% of all the losses. So drought is a very impactful hazard in that way. It is very slow, yeah, it sets on slow, it's very creepy, and it can last very long. Flood, you can see here. Flood had a much higher number of events, 32, but it overall has just about 22% of the losses. So it comes very fast, but it usually goes again as compared to drought that has a large impact. You can see volcanic activity here is only 3, but it had actually quite a damage. Usually volcanic activity has multiple events, so the volcano will erupt. You might have a tsunami in addition, you have an ash cloud in addition, so there's multiple events that are actually happening around the volcano, so therefore you have a bigger impact on the losses probably, okay? But keep in mind the drought there, very important to understand, okay? Then if we look here at the production losses in the crops and livestock sector again, over the last 20 years, you can see the extreme temperatures. Secretary General made a reference to the heat wave as well we just had in Thailand. No? So the extreme temperatures here making up more than 25% of the losses. So that might be heat wave, it might be cold wave. Some countries have cold wave, like Mongolia. Just had a very severe winter this winter with about 7% livestock losses, mortality. So this is very extreme in terms of the overall impacts there. So drought and heat waves are often correlated as well. So we'll see a combination in those figures. Here you can see the overall distribution. Green is Asia. It's all of Asia, but it still gives you a good idea. You have about 45% of the global losses you have in Asia. That's nearly half, okay? So it's important to see, you have a lot of events, climate events happening. However, you have a big agriculture production as well. So it's important to understand and to see that. You can see down here, Western Asia, where are you gone? Why can I not see this on the lower part?
you can see that this is proportional to the losses proportional to the production. Asia itself is actually relatively low. Here, southeastern Asia, it's relatively low because the impacts on your production are relatively low. You have a very, very large production, right, compared to other regions. So even that big impact is still only a proportion of your overall production itself. So this might be a little bit skewed in terms of the presentation because it is the balance with the overall production. And there's probably gaps in the data as well and underreporting, okay? Any of the damage and loss data you see for any country, there's always a gap. There's nothing, no country in the world has proper damage and loss accounting in the agriculture sector. So keep that in mind when you see data. So here you can see the percentage of the potential production and the losses. So again, you see it's quite low there. However, again, it's probably underestimated and underreported with the losses that are indicated there. Now, so this was just to give you a little bit of an idea where Southeast Asia stands. We don't have the details for Thailand, sadly, on regular basis. So this is something we would like to work towards to a more regular information system for the damages and losses. Yes? No? Okay. So if we look at the background in terms of where does the damage and loss come from, we have two mainstream work streams. We have one is disaster risk management, and we have a climate change adaptation work stream globally. So these come from different perspectives. However, they have a very shared common objective of wanting to reduce any damages and losses, right? One is through disaster mitigation, and the other one is through adaptation to changing climate. So this is the overarching kind of the overlapping elements where we want to reduce the damages and losses and build the resilience to support agriculture production, farmers, agri-food systems, etc. So this links very much to the Sendai framework. Thailand is part of the Sendai framework. DDPM colleagues will later and tomorrow kind of tell us a bit more about the Sendai reporting as well. This links to the development goals and the Paris Agreement on the climate change, which all reconvene in that little space with the overlap in terms of the objectives of the different work streams. Looking at the terminologies, you'll have noticed that some people refer to damages and losses. Some refer to losses and damages. In theory, it's the same. However, there are slight differences. If you look at the disaster risk management work stream, they're talking about damage and loss. It is different types of disasters that will be accounted for, including extreme weather. And they're looking at the direct impact, economic impact. And then you have the climate change adaptation work stream that calls it loss and damage. They look at similarly the extreme weather and slow onset events, but they don't only look at the economic impact, but also the environmental impact, or they're starting to look at the environmental impact, trying to calculate how climate change affects the environment. So FAO's methodology sits somewhere in the middle. We're trying to, we call it damage and loss as well, and we're trying to capture everything for the extreme weather events, however, as well other weather events that are maybe a bit slower onset. We do measure the direct economic impact and the changes to the economic flow. So we have the damage component and the economic element there, the losses element. However, we are not at this stage looking at the environmental impact. So there's work going on globally with the UN Environment Program and FAO looking at how we can account for changes to the environment and how we can calculate damages and losses for that. So that will come in the next few years. That will probably come in terms of additional elements in the methodology. So today and tomorrow, we will focus on the damages and losses, looking at production damages. We'll look at asset damages and production losses, okay?
So just to link it where it sits, the Sendai framework, it sits under the C indicator, indicator C, where it wants to reduce any losses from disasters, and in particular C2, which is a direct agriculture loss attributed to disasters. And then you have an overlap with the SDG 1.5.2, where they meet in terms of reducing impacts from disasters. So that's just frameworks and different indicators you might not be too worried about in your day-to-day work about these higher level frameworks. I'll jump over this. We can come back to this tomorrow with Kuntui as well. So here you see the different targets from the Sendai framework. The C is ours with the direct economic loss, and it goes into the SDG targets here. You see these are the other ones. This is A is all about people, fatalities, missing people, etc. So population itself, then economic losses from disasters. Then you have damage to infrastructure. You have countries that adopt strategies to deal with Sendai and the climate, and you have additional DRR strategies there. So within that, it's definitely the economic losses under the indicator C. And here again, under C, you have the C2, where we sit in the agriculture. You have other productive assets, for instance. Here you have productive assets, you have housing sector, you have the infrastructure sector, and you have the cultural heritage sector. So different sectors that carry economic losses in a disaster situation, including the agriculture. So, the way the C2 is combined, calculated on the Sendai and the Sendai framework, as well as on the FAO methodology, is very simple, I would say. We'll see how simple it will be. But you basically have a number of sub-indicators that are reported in the Sendai framework with a direct loss, crop loss, livestock loss, forestry loss, agriculture loss, fisheries loss, each of the subsectors as a loss. And then you have direct loss from agriculture productive assets, so anything that was damaged or destroyed as assets is calculated, and the direct loss on agriculture stored stocks and production. So that might be inputs that are somewhere in a warehouse, or it might be any harvest that was already stored. We'll come back to this later in more detail, obviously, but this just gives you an overview. For people who like formulas, here's your first formula. So it is fairly straightforward as long as we have data and we are able to apply this, okay? Secretary General made a reference to the COP28 Loss and Damage Fund. I just have a quick slide on this. So the COP28 finally decided on this fund. I think this is good news. There will be funding available for countries that are suffering from impacts from climate change. There was a calculation done that developing countries alone will probably need between $160 and $340 billion yearly to cope with climate change adaptation, with climate change impacts. So I don't think we will ever get to a fund that had that much money, but at least we can try to contribute to adaptation and support. So this new fund pledged $700 million during the COP session. It will be hosted by the World Bank for the first 5 years. They have created a board for the fund, so we know the board members. You can find it all online. We know the board members now, and they will define the functionality over the summer. So by July 2024, we will know how this fund, the damage and loss or loss and damage fund, will be functioning. There's a lot of discussions on, should this be part of loans? Should this be part of grants? Does this go through proposals for climate change adaptation, or is it simply a compensation process? We have GCF and GEF as well that are functioning as a grant fund. So there's a need to make this complementary rather than duplicating what other funds already do. So we will see how this turns out. However, in any case, we will need to have data on what has been lost and damaged
not only during major events like your flood in 2011, but what has been happening throughout the years with localized little events on maybe localized flooding, localized dry spells, localized pests and diseases in different crops, for instance. So it's important that you start thinking about a systematic way of documenting every year your damages and losses in the agriculture sector. So we'll look at that throughout the day today and tomorrow and how that can be structured. Okay? So just to give you an idea, there's a lot happening globally in terms of how damage and loss will be needed, how do we need to account for it, and what can Thailand receive back as compensation. Okay? So this was a little bit on the background. Did we lose people already, or are you still, you're all following? You're all following? Am I too fast? No? Yes, a little bit? Okay, a little bit too fast. Okay. Well, we'll have, I don't know who from DDPM. Yeah, okay. We'll do a presentation on the National Disaster Prevention and Mitigation Plan. I guess you will do that in Thai, so we can get people back to understanding a bit more. So this will show you how Thailand is linked to the larger global picture. Do you want this or this or this? Yeah? We have so many options. You want to sit here? Yeah. Do I need to turn this off if she uses this?ค่ะสวัสดีค่ะโสภิตาธัญลักษณ์เมธาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงของเรื่องของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะว่ามีความเชื่อมโยงกับกรอบระดับโลกยังไงแล้วเราจัดทำจากความเป็นมาเป็นไปยังไงนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะค่ะก็แผนเราก็จะมาเริ่มที่ว่าทำไมเราจะต้องมีแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะโดยเราก็จะมีปัจจัยหลักๆก็คือแนวโน้มสถานการณ์สาธารณภัยนะคะที่มีความรุนแรงมากขึ้นมีภัยในรูปแบบใหม่ๆแล้วก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินต่างๆแล้วก็การพัฒนาของประเทศด้วยนะคะอีกทั้งเรายังมีพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพ.ศ. 2550นะคะที่มีการระบุว่าจะต้องจัดทำแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเมื่อเรามีแล้วฉบับต่อไปเราก็ต้องมีการปรับปรุงทบทวนเพื่อให้แผนเนี่ยสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะคะอีกทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะในฐานะหน่วยงานกลางจึงมีหน้าที่จำเป็นที่ต้องปรับปรุงทบทวนแล้วก็จัดทำแผนค่ะก็จะทำให้แผนในเมื่อเราทำแผนชาติแล้วเราก็จะต้องมีการปรับปรุงแผนในระดับพื้นที่ให้มีความสอดคล้องกันไปด้วยก็คือจะเป็นแผนจังหวัดแผนอำเภอแล้วก็แผนท้องถิ่นนะคะซึ่งแผนฉบับปัจจุบันจะเป็นแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพ.ศ. 2564 ถึง 2570 นะคะโดยแผนฉบับนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกรมหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจจังหวัดอำเภออบท.เนี่ยภาคเอกชนแล้วก็ทุกภาคส่วนจะต้องปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามแผนฉบับนี้นะคะโดยความเชื่อมโยงของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกับแผนอื่นๆก็จะมีทั้งในแนวระดับพื้นที่แล้วก็โบเรียกเป็นแนวตั้งและแกน X และแกน Y อย่างเงี้ยนะคะในแนวตั้งเราก็จะมีตั้งแต่พรบปภ50ระบุให้มีการจัดทำแผนแล้วก็จะเป็นตามพรบก็คือแผนในระดับพื้นที่แผนจังหวัดแผนอำเภอแผนท้องถิ่นรวมไปถึงแผนชุมชนนี้จะต้องมีการปรับเพื่อให้สอดคล้องกับแผนปภชาตินะคะ
แล้วก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีศูนย์ปภ.เขตก็เลยมีการสั่งให้มีการจัดทำแผนสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของศูนย์ปภ.เขตเพื่อให้สอดคล้องกันไปทั้งระบบด้วยส่วนในความเชื่อมโยงของหน่วยงานอื่นๆนะคะอย่างแผนปภ.ชาติก็จะมีการเชื่อมไปถึงหน่วยงานทุกภาคส่วนก็ตัวอย่างเช่นในการของแผนบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงกลาโหมแผนการเตรียมความพร้อมหรือแม้กระทั่งแผนการจัดการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเป็นต้นนะคะที่จะต้องมีการจัดทำเพื่อให้มีความสอดคล้องกันไปด้วยพอเมื่อเรามีการจัดทำแผนปภ.ชาติเนี้ยเราก็จะมีการปรับปรุงทบทวนแผนแม่บทแต่ละประเภทภัยเช่นแผนแผ่นดินไหวอุทกภัยต่างๆเพื่อให้มีความสอดคล้องแล้วก็ขับเคลื่อนกันไปเป็นองคาพยพได้นะคะในระดับของแผนจังหวัดก็จะต้องเชื่อมโยงไปจนถึงแผนพัฒนาจังหวัดแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดแผนอำเภออย่างนี้เป็นต้นนะคะรวมทั้งในส่วนของปภ.เองก็จะต้องมีการปรับปรุงแผนยุทธศาสตร์ของกรมด้วยเพื่อให้มีความสอดคล้องกันนะคะโดยแผนฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบแนวคิดในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยให้ทุกภาคส่วนขยับไปด้วยกันขยับไปพร้อมๆกันไปในทิศทางเดียวกันโดยจะมีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนทุกกระทรวงแล้วก็ในแผนก็จะระบุถึงบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานในการขับเคลื่อนไปด้วยกันว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆเองด้วยนะคะโดยวิวัฒนาการของการจัดทำแผนเนี่ยนะคะเราก็จะมีมาตั้งแต่ก่อนปี 2553 ซึ่งในสมัยนั้นเราจะเป็นในลักษณะของเชิงรับเมื่อมีภัยมาเราก็จัดการต่อมาเราก็พัฒนาแผนขึ้นไปเรื่อยๆเป็นในลักษณะเชิงลุกว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะจะต้องเตรียมอะไรบ้างส่วนต่อมาก่อนที่จะเป็นแผนปัจจุบันก็จะเป็นแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติพ.ศ. 2558 นะคะอันนี้ก็จะเน้นในคอนเซปต์ของ sustainable ก็คือเพื่อความยั่งยืนก็พัฒนามาอีกระดับหนึ่งจากในการจัดการเชิงรุกและปัจจุบันค่ะเราก็จะมีคอนเซปต์แผนปัจจุบันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของ resilient ก็คือในการจัดการแบบรู้รับปรับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนซึ่งก็จะมีคอนเซปต์ของ smart DRM for 3S อย่างนี้ค่ะโดยที่เมื่ออันนี้จะเป็นภาพให้เห็นชัดๆว่าเรามีกรอบทั้งในประเทศต่างประเทศนำมาซึ่งทำให้เกิดนโยบายการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยแล้วก็มาเป็นกรอบแนวคิดในการจัดทำแผนซึ่ง S แรกนะคะก็จะเป็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG โดยในส่วนของการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยค่ะจะเชื่อมโยงกับ3เป้าหมายหลักก็คือในเป้าหมายแรกขจัดความยากจนเป้าหมายที่2ก็จะเป็นการทำให้เมืองมีความปลอดภัยและอีกเป้าหมายก็คือการต่อสู้กับ climate change ซึ่งในลักษณะของ3เป้าหมายนี้ก็คือจะมีในการจัดเก็บข้อมูลในลักษณะเดียวคล้ายๆกันก็คือในการจำนวนผู้เสียชีวิตการสูญเสียผู้ได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะส่วน S ที่2ก็จะเป็นกรอบการดำเนินงานเซนไดเพื่อการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยเมื่อกี้สักครู่คุณซิลเก้ได้เกริ่นไว้แล้วก็คือโดยกรอบเซนไดเนี้ยเขาจะมีเป้าหมายระดับโลกก็คือ4ลด3เพิ่มซึ่งตรงเนี้ยเราก็เอาเป้าหมายตรงนี้มาปรับเป็นเป้าหมายของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเพื่อให้มีเป้าหมายเดียวกันตอบโจทย์เดียวกันแล้วก็เราจะได้มีแนวทางในการปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันนะคะโดยตัวชี้วัดก็จะเป็นหลักๆก็คือลด4ลด3เพิ่มเหมือนกันเลยก็คือในการลดความสูญเสียจากความเสียหายก็จะประกอบไปด้วยการลดอัตราการเสียชีวิตการลดจำนวนผู้ได้รับผลกระทบการลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจแล้วก็การลดความเสียหายที่มีผลต่อโครงสร้างพื้นฐานนะคะส่วนการเพิ่มศักยภาพในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยก็จะเป็นอันนี้เราปรับมาก็คือจะต้องเพิ่มจำนวนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่เพื่อให้ทุกพื้นที่มีแผนในการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสาธารณภัยนะคะแล้วก็เรายังต้องเพิ่มความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัย
และอันสุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของระบบแจ้งเตือนภัยค่ะเพื่อเป้าหมายเดียวกันของกรอบเซนไดก็คือลดความเสี่ยงเดิมและป้องกันความเสี่ยงใหม่ค่ะอันนี้จะยังไม่ใช่อีก S หนึ่งนะคะแต่ว่าจะเป็นกรอบที่มีความสำคัญในระดับโลกเหมือนกันที่เรานำมาเป็นแนวทางในการจัดทำแผนก็คือเป็นกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ UNFCCC นะคะโดยอันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไม่ได้เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนแต่ว่าร่วมบูรณาการร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะอยู่ในส่วนของ adaptation เป็นการปรับตัวก็จะเป็นการบูรณาการในการขับเคลื่อนแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติค่ะซึ่งรูปของอันเนี้ยจะเป็นแนปอันเก่าซึ่งแนปอันใหม่ตอนนี้กำลังเสนอต่อ UNFCCC ให้พิจารณาแล้วก็เดี๋ยวจะขับเคลื่อนต่อไปนะคะโดยเนี่ยทุกภาคส่วนก็จะมีการขับเคลื่อนตามรายสาขา6สาขาตามนี้นะคะโดยทุกภาคส่วนก็จะร่วมกันขับเคลื่อนโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกับกรมโยธาธิการและผังเมืองจะเป็นผู้ประสานงานหลักในการขับเคลื่อนสาขาของการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์นะคะอันนี้จะเป็น S สุดท้ายค่ะจะเป็นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยจะประกอบไปด้วยพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันแล้วก็จะมี2เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขของการมีความรู้และมีคุณธรรมนะคะเพื่อนำไปสู่การพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงค่ะอันนี้จากที่กล่าวมาในกรอบระดับนานาชาตินะคะเราก็ยังมีกรอบในระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ20ปีแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนความมั่นคงเองอะไรเงี้ยเรารวบรวมทั้งกรอบการดำเนินงานระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาตินำมาซึ่งนโยบายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ5ประการก็คือ 1. เราจะมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย 2. การส่งเสริมการวิจัยประยุกต์ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีและภูมิปัญญาในการคิดเพื่อพัฒนาการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยนะคะและในนโยบายที่ 3 จะเป็นการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยนโยบายที่ 4 จะเป็นการยกระดับมาตรฐานระบบการจัดการในภาวะฉุกเฉินนโยบายที่ 5 จะเป็นการพัฒนาระบบการฟื้นฟูอย่างยั่งยืนซึ่งเมื่อเราได้นโยบายทั้ง5ด้านนี้แล้วเราก็จะนำมาสู่การจัดทำยุทธศาสตร์การจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยนะคะโดยแผนฉบับปัจจุบันนี้จะยุทธศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ส่วน5ยุทธศาสตร์ค่ะโดยส่วนแรกจะเป็นการจัดการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยให้มีประสิทธิภาพหรือว่าเราเรียกทางภาคการพัฒนาประกอบด้วย3ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์การมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยยุทธศาสตร์ที่2ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการประยุกต์ใช้นวัตกรรมด้านสาธารณภัยนะคะยุทธศาสตร์ที่3จะเป็นการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศในการจัดการความเสี่ยงจากสาธารณภัยส่วนในส่วนที่2จะเป็นการจัดการสาธารณภัยให้มีมาตรฐานหรือว่าเราจะเรียกว่าภาคการปฏิบัติก็จะประกอบด้วย2ยุทธศาสตร์คือยุทธศาสตร์ที่4การจัดการในภาวะฉุกเฉินแบบบูรณาการซึ่งยุทธศาสตร์นี้ก็จะมีการระบุในการจัดเก็บข้อมูลความสูญเสียและความเสียหายความผลกระทบและการต้องการความช่วยเหลือที่จะต้องเพื่อนำไปข้อมูลไปใช้ช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ผู้ได้รับผลกระทบต่อไปนะคะและในยุทธศาสตร์สุดท้ายจะเป็นยุทธศาสตร์ที่5การเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูอย่างยั่งยืนในยุทธศาสตร์นี้ก็มีความสำคัญค่ะเพราะว่าเราจะเก็บข้อมูลในส่วนของการเพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูหรือที่เราเรียกว่า PDNA ซึ่งยังเป็นส่วนที่เราจะต้องมีการพัฒนาและร่วมบูรณาการต่อไปนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นการเล่าคร่าวๆของการเชื่อมโยงของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตั้งแต่ในระดับชาติโดยทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องมีการจัดเก็บข้อมูลเพื่อให้ไปตอบตัวชี้วัดในระดับชาติด้วยเพื่อให้เป็นความสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะก็ขอจบการนำเสนอสรุปคร่าวๆเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you very much, Kunsubita. I think this was very useful to see the national structure of your policies, and with your 1, 2, 3, and 4, 5, the DRR side and the DM side and the Building Back Better. I think that makes a lot of sense. The damage and loss data feeds into both, right? One, it wants to highlight where you have your risks and vulnerabilities so you can adjust your DRR focus, and then it will as well inform what needs to happen on your disaster management side and your Building Back Better. Okay, so damage and loss is central to everything Kunsubita just presented in terms of understanding where is the agriculture sector affected by highest damage and losses, from which hazards, for instance, what crops, what season, etc. So it's very important and very critical to that. So as the next session, you'll be very delighted to hear, as your next session is your coffee break already. But maybe we can take some questions, some clarifications, if anybody has questions around what we talked about, just in terms of the background on the damage and loss, where it fits in terms of the disaster management on your national level, on global level. If anybody has questions, wants some clarifications, needs some translations. Any thoughts? I saw there's some microphones somewhere flying around as well. Yes. Any questions? Everybody's shy, needs coffee. Okay, we'll do a different game then. I want to learn a bit more about you, so I know who I'm dealing with. What departments do we have here? We have everybody is Department of Agriculture Economics? No. Okay. Who do we have? What do we have? Sorry? I know there was a lot of little tags on your name list out there. I don't read Thai, so I don't know what's hidden behind it. เขาอยากสอบถามว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยที่วันมาวันนี้นะครับมีกองไหนบ้างครับผมที่มาInformation. ไม่ Actually we have first we have a national agricultural big data center. Yes. Who belongs to the big data center? Big data center. Okay. Okay. So you are the people with the data, right? You have a lot of data. Is that right? You have all the loss and damage data? Yes. I love it. Okay. So you're the big data people. Who else do we have? Division for Cooperation, I think, was there? No? Cooperation. And we have another is a Center for the Agricultural Information. Yes. That's different from the big data center? Yes. Okay. Who belongs to Agriculture Information? Nobody. Yes. Very, very shy. One there, one there. Okay. 2 people. Great. What else do we have? What's sitting here? I work for Center for Project and Program Evaluation. So the M&E people. Yes. M&E people. Who more project evaluation? Only you. 2 people. Okay. Great. These people here. Is on. My department is office of policies. Yes. Policy. Who else is policy and planning? Okay, 2 people, policy and planning. We have a lot to go here, I think. Which department? Which office? We are from food security in agriculture international. Okay, international. So these 2 more or just 2 again? There's always 2? Okay, I got the trend. Food security and international agriculture. And you, sir? My name is Patha Yangwari from National Article Big Data Center. Oh, so Big Data Center, sorry. You had the hand up for the Big Data Center. Who is not with the Big Data Center from a different department?
This gentleman. Yeah, I know this gentleman. This gentleman. I know this gentleman. Who else did we not have? Other departments. Yes. Division of Agricultural Economics Research. So you need data as well. You want evidence, right? So where's the second one? These two. Okay. Who else is missing? Big data people, information people. ต่างประเทศ Good morning. I'm not government officer from AFSIS, ASEAN Food Security Information System. Three. You're the three. Great. Okay. So that's even like your larger regional framework, interested in good damage and loss data too. You see? Everybody's here. I love it. Very good. Yes. Yeah, we are from the Office of National Economic and Social Development Council. Yeah, in the division of natural resource and environmental development strategy. So these colleagues, 1, 2, 3? 1, 2, 3, great. So these colleagues are interested in what the damages and losses in the agriculture are doing to the environment, to the people, right? You're worried about your social network, your social development. Very good. So you can see how damage and loss in agriculture is not just the agronomist, the crop grower, right? It's much bigger. We want to understand how it fits into social development, into food security, into the larger regional perspective. Do we have any irrigation people? Flood and irrigation? No, there's a different department as well, no? No. Disaster management, your economics and info systems, of course. So this is great. I like it. We have a lot of different perspectives in the room, okay? You're all interested in the losses and damages. Particular here, we're talking about agriculture. I think social development has other sectors you might be interested too, or ASEAN. However, for most of you, agriculture is really what you do, what you deal with every day, or food security, for instance. So keep this in mind. We will mix you, not two. We will mix you later in the working groups so you can discuss together and bring the different perspectives, okay? Important. So engage there. You can do that in Thai much easier. Sorry, I'm the only outsider here, so it's a problem. Okay, so keep that in mind when you have these discussions, that you draw on other people's perspectives, like how do they see, what information they need, how does it work for them, etc. Okay, great. What's the time? We have time? We can do coffee? Are we allowed to do coffee a little early? No? We need to sit here? Yes? Okay. Okay. Then let's break for coffee. Do you have any questions? Not yet. No? Okay, great. You have questions for me? Some people look at me like, who are you? I'm Silke. No, but maybe I can tell you a tiny bit. I work in the regional office here for FAO, Pratit Road, no? Not very far, no, a little bit. I've been here in the office for 7 years now, 8 years, working in the climate change and resilience team. Our region very big. It goes from Iran all the way to Samoa. So very big Asia-Pacific region. So I'm excited to work with Thailand, sitting in Thailand to work with Thailand. So this is great. We've had with Kuntui, 2019, we've had a training with UNDRR talking about agriculture damage and loss. So I'm happy to see we're talking a bit more detail now. And I hope we can look at how to improve your information system around this. Not only for Kuntui and DTPM, but for agriculture, for big data center, for information center, and how to use it to structure your development, your disaster management elements in the agriculture sector. Okay, I'm German. People always ask where you're from. I'm German. So if you have been to Germany, you studied in Germany, come see me. Tell me all about it, okay? Other questions? No? Okay, great. Let's go have coffee. Come back maybe a little bit earlier than, what is it now? 10:20, maybe 10:40, Ken? Okay. I don't know where coffee is. Somebody, you can explain to us where coffee is? Somebody? For the visitors?
เราของว่างนะครับก็คืออยู่ตั้งตัวของ Coffee Break ของเราเนี่ยตั้งไว้อยู่ด้านหลังนะครับผมสามารถครับ no sir just for the just yeah just slide If you want to download the slides, you can download the slides here. Okay. Sorry, only English version. yes thank you so much No problem. Okay, 10:40 can. Okay. เจอกันอีกทีตอน 10:40 นะครับผมหลังจาก Coffee Break ก็ช่วยก็ครับก็เจออยู่ได้ขออนุญาตนะคะคืออาหารเบรกจะอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็ขออนุญาตว่าทานด้านนอกนะคะคือที่นี่ไม่ห้องนี้คืออนุญาตว่าไม่ให้เอามาทานด้านในห้องค่ะทานด้านนอกจะมีโต๊ะนั่งนะคะพบกันต่อ 10:40 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ Thank you. I hope you get it back. Bit fresh in here. Yeah. ในภาคการเกษตรนะคะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญผู้อำนวยการส่วนวิเคราะห์เศรษฐกิจการเกษตรค่ะนายรงศักดิ์การันขอเรียนเชิญค่ะครับขอบคุณครับเชิญน้องมาสไลด์ PowerPoint ขอบคุณครับคือเปเปอร์ตัวนี้เนาะก็ฉุกเฉินนะครับมันมาจากเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเราทำการบทวิเคราะห์เพื่อนำเสนอให้กับเลขาธิการรองเลขาธิการเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เผยแพร่ไปที่ศูนย์สำนักเราให้ความเห็นว่าสถานการณ์ปีนี้เป็นอย่างไรนะครับก็จะเห็นว่าโอปอจะเห็นว่าจากภาพเราก็จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเกิดทั่วภูมิภาคว่ามันเกิดภัยแล้งอย่างมากในช่วงกุมภามีนาเมษานะครับทีนี้ยิวพวกนี้มันจะเป็นพวกพืชไร่พวกพืชขอบสองพวกข้าวนับปลังข้าวโพดรอบสองแม้กระทั่งเราตัดอ้อยไปรอบนึงแล้วว่าเพียงแต่ว่าอ้อยมันเป็นตอเนี่ยการปลูกอ้อยข้ามแล้งจะไหวหรือเปล่าทีนี้มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เห็นว่าอุณหภูมิก็จะน่ากังวลนะครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับนี่เราจะเห็นอุณหภูมินะครับค่าเฉลี่ย30ปีครับผมเชิญปอครับปริมาณน้ำฝนเราก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำฝนก็จะเป็นไงปรากฏว่าเราจะเห็นว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยต่างจากค่าปกติปี30ปีว่ามันดรอปลงลดลงเยอะมากนะครับว่าเป็นข้อกังวลมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจว่าอุณหภูมิผิวดินแล้วก็ปริมาณน้ำฝนแล้วก็ปริมาณการเก็บกักน้ำในเขื่อนมันจะลดลงเพราะว่าจริงๆแล้วมันลดลงแต่ปีแล้วเราแล้งปีที่แล้วเราก็จะมีแล้งในรอบนี้เพราะว่าอะไรโดยธรรมชาติฝนจะตกชุดแรกในเดือนพฤษภาแต่กลายเป็นว่ากรมอุตุประกาศว่าฝนจะตกในเดือนที่4ไม่ใช่อาทิตย์ที่4ของเดือนพฤษภานี่เราอยู่ในอาทิตย์ที่1จริงๆแล้วในช่วงโดยธรรมชาติเนี่ยพระโคพอเพียงเขาเรียกว่าวันอะไรนะเอาพืชมงคลนะตรงช่วงก่อนนี้หรือว่าดรอปกว่านี้เราจะมีปริมาณน้ำฝนดรอปมาก่อนฝนมันจะเป็นธรรมชาติของฝนชุดแรกดรอปมาก่อนแล้วชาวนาเขาจะหว่านแห้งข้าวทิ้งไว้เพื่อให้ข้าวขึ้นหรือว่าคนไปปลูกมันไปปักมันหรือปลูกอ้อยปกติไม่ค่อยปลูกช่วงนี้จะชอบปลูกข้ามแล้งอ้อยปักนะอ้อยเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยเขาไม่ได้ปักเขาเอานอนกับพื้นอ้อยจะอยู่รอดนานเพราะว่ามีความชื้นในตัวอ้อยส่วนมันสำปะหลังเขาจะปักเพียงแต่ว่าอ้อยอยากแตกตาเยอะเนี่ยมันอยู่ที่ว่าต้นพันอ้อยเนี่ยถ้าคุณอยากให้อ้อยโตเร็วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าท่อนพันธุ์เขาเนี่ย3 ตาหรือ4 ตาเพื่อที่จะให้อ้อยโตเร็ว
โดยธรรมชาติถ้าคุณมีทุนเนี่ยก็สีตาไปเลยจะโตเร็วแล้วก็เขาเรียกว่าพอกดินให้มันสูงใส่ปุ๋ยอันนี้คือการปลูกเพื่อการรอรับน้ำแล้วก็รอเทวดาเลี้ยงทีนี้เพราะว่าทำไมผมเรียกว่าเทวดาเลี้ยงมิถุนากรกฎาเป็นช่วงโดยธรรมชาติว่าฝนชอบทิ้งช่วงอันนี้นักกังวลเพราะฉะนั้นข้าวถ้าปลูกในเดือนพฤษภาถ้าผมหว่านแห้งผมก็เคยปลูกผมก็ชาวนานะผมก็เคยหว่านพฤษภาโชคดีว่าผมรอดเพราะว่าอะไรมันมีน้ำตกบางช่วงเดือนมิถุนากรกฎาข้าวหอมมะลิผมเลยโตขึ้นแต่บางช่วงถ้าไม่มีฝนช่วงนี้ล่ะตายครับหนูกินครับเพราะว่าอะไรแม้ว่าข้าวที่เราหว่านเนี่ยโดยธรรมชาติที่เราซื้อข้าวเข้ามาเนี่ยมันจะผสมยาฆ่าสัตว์ด้วยแต่พอถึงเวลาความร้อนอุณหภูมิเนี่ยข้าวก็จะฝ่อสุดท้ายเกษตรกรพอฝนมาชุดใหม่เดือนสิงหาเนี่ยเวลามาใหม่เขาก็ต้องไถใหม่แล้วก็ปลูกข้าวใหม่อันนี้คือต้นทุนที่ความเสียหายในรอบ2อันนี้คือธรรมชาติของคนหว่านแห้งถ้าคนอยากหว่านเปียกก็คือว่าก็ต้องรอเดือนสิงหารอน้ำรออะไรอันนี้คือข้าวหว่านเปียกเว้นแต่มีอยู่ในพื้นที่ชลทานนะครับแต่โดยธรรมชาติปุ๊บพฤติกรรมของเกษตรกรเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบเดิมๆหรือเปล่านะครับเขามีการเรียนรู้แบบรูปแบบเดิมๆหรือเปล่าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่หลังบ้านผมมองว่าเรียนรู้แล้วว่าไม่เขารอน้ำอันนี้ความอยู่รอด2สิ่งที่ผมเห็นคือการปรับตัวของเกษตรกรคือแต่ละไร่นาเนี่ยมีโซลาร์เซลล์เดิมเนี่ยเขาปั๊มปั่นไฟใช้คูโบต้าใช้ยันมาดีเซลเนี่ยเพื่อดึงน้ำจากใต้ดินเนี่ยขึ้นมาอัดน้ำใส่นาแต่วันนี้เขาใช้ซับเมอร์ใช้ซับเมอร์ลงไปประมาณ30 เมตรหรือว่าบางที่เป็น20 เมตรใช้โซลาร์เซลล์ใช้เฉพาะช่วงที่มีแสงแดดเอาน้ำเข้านาส่วนที่เหลืออาจจะอัดเข้าเขาเรียกว่านะบ่อปลาบ่ออะไรเพราะว่ามัน12 ชั่วโมงอาจจะไม่ถึง12 ชั่วโมงในช่วงโซลาร์เซลล์ผมเห็นแล้วว่าวันนี้มันมาแล้วโซลาร์เซลล์นะครับ3 แผงซับเมอร์ประมาณ28 เมตร30 เมตรทำได้แล้วแต่ผมก็เคยถามว่าทำไมซับเมอร์มันอยู่ระดับนี้ล่ะทำไมไม่กลัวหรอว่าเกิดความเสียหายเพราะว่าถ้าสูงกว่านี้เวลาพายุเข้ามาเนี่ยมันอาจจะดันเพราะว่าอะไรซับเมอร์แผงโซล่าเนี่ยเขาจะเอียงเนี่ยเขาไม่ได้เอียงแบนนะเขาเอียงลักษณะของทิศทางของประเทศไทยว่าจะเอียงประมาณ35 องศาเพื่อรับแดดภาคสายเหนือแดดมันจะเอียงเพื่อให้รับแสงแดดมากที่สุดผมก็เพราะฉะนั้นเวลาโซลาร์เซลล์ในบ้านผมมันจะเอียงนิดๆเพื่อรับแสงเอียงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่าเกษตรกรตอนนี้เริ่มลงทุนกับโซลาร์เซลล์เยอะมากเพราะว่าเขาไม่อยากเสียกับค่าไฟ1นะ2น้ำมันดีเซลที่ใช้วัวต้ายันมาปั่นไฟเพื่ออัดน้ำกลางวันกลางคืนแต่ก่อนเนี่ยตอนผมเป็นเด็กยันโตเนี่ยช่วง 5-6 ปีหลังเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟในยามกลางคืนเลยนะปัจจุบันนะกลางคืนครับแล้วเขาใช้น้ำใต้ดินดันขึ้นมาน่ากลัวนะผมมองว่าอันนี้คือเป็นการทำลายระบบนิเวศในรูปแบบหนึ่งต่อไปประเทศไทยอาจจะเป็นทะเลทรายได้เพราะว่าอะไรคุณดึงน้ำในระบบนิเวศจากน้ำใต้ดินมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่คุณนี่มันมาจากที่อื่นรอบข้างดึงน้ำมาจากหน่วงเขาหน่วงอะไรอันนี้เดิมบ้านผมเนี่ยไม่เคยน้ำขาดนะทั้งที่ไม่ได้ทำไร่เหมือนพวกเขาแต่บ้านผมน้ำขาดกลายเป็นว่าเกิดจากรอบข้างสูบน้ำไว้วอดเลยเพื่อทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ไม่ใช่ข้าวโพดรอบเดียวหน้าฝนนะหน้าฝนนี่คือทำนาเขาทำข้าวโพดหน้าแล้ง2 รอบน่ากลัวนะทำข้าวโพดเพื่ออะไรอ่ะอันนี้ผมไม่อยากข้อขาดเนาะ โอเคโอปอครับในการวิเคราะห์ผมก็จะเห็นว่า
ลักษณะออกัสเมย์จูนหรือเมย์จูนจุลายอะไรออกัสแล้วก็จุลายออกัสเซปเทมเบอร์หมายถึงว่ามันเป็นการคำนวณทำให้เห็นคาบของลานิญาเนี่ยมันมาแล้วมันเรียกว่ามันจะแรงมันจะมีคาบของน้ำฝนของ IR ก็เลยเป็นข้อน่าคิดว่าเราไม่ใช่เอลนิโญที่เราจะแรงเพียงแต่ว่าหลังจากเราแรงเนี่ยเราจะมาเตรียมรับกับความเสียหายจากปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่ทีนี้เราไม่รู้ว่าพายุจะเข้ากี่ลูกโดยธรรมชาติโดยปกตินะจะเข้าแค่2ลูกนะครับถ้าเข้าไทยมันไม่ได้มาตรงๆมันจะเป็นลักษณะเข้ามาแล้วก็เฉียงแล้วเป็นลักษณะ depression แล้วก็จะทำให้เห็นโอกาสในการที่ประเทศไทยจะมีได้รับน้ำฝนทีนี้มันถึงมีนักวิชาการนักข่าวอะไรเงี้ยบอกว่ารอหน่อยได้ไหมถ้าคุณจะปลูกพืชปลูกอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปปลูกพฤษภาคมมิถุนากรกฎาเนี่ยรอให้ฝนมาออกกันสิงหาก่อนได้ไหมคุณค่อยปลูกนะครับแต่เนี้ยมันจะกระทบกับข้าวอะไรไหมข้าวไวแสงไอ้พวกข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวภาคเหนือเพราะว่าพวกนี้เป็นข้าวไวแสงวันที่22กันยามันเป็นธรรมชาติไม่รู้เป็นธรรมชาติอะไรของข้าวเนาะวันที่22หรือ23มันจะรับรู้ว่าช่วงแสงสั้นว่าจะเข้าหน้าหนาวช่วงแสงสั้นมันจะออกดอกไม่ว่าข้าวต้นเท่านี้นะปลูกจนถึงเมษาปลูกเนี้ยจะออกดอกออกรวงเท่ากันทั่วทุกประเทศอันนี้กำลังบอกว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจของเกษตรกรอยากมียิวเท่าไหน1 เม็ดในแปลงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกือบ50 ต้นถ้าเกษตรกรรู้จักบำรุงดูแลรักษาต้นนะแต่ปัญหาเกษตรกรคือยิวเยอะไม่ใช่ต้นทุนเยอะหวานเยอะในไร่ในนาแต่ไม่หวังว่าเม็ดนึงของคุณจะแตกมา40-50 กอไม่แทนที่จะรอไม่เขาอัดเยอะแต่ปัญหาอัดเยอะคืออะไรไหมมันแข่งกันโตพอแข่งกันโตปุ๊บมันก็อะไรรู้ไหมมันก็ผอมใช่ไหมเวลาฝนตกมันก็ล้มข้าวไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นคือบางอย่างมันก็น่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรน่าจะเรียนรู้ว่าบางอย่างใน1 ไร่เนี่ยถ้าคุณฟูดินดีทำดินดีเนี่ยในการเติบโตของพืชเนี่ยคุณรอหน่อยนะครับโอเคต่อไปโอปออันนี้ก็ที่ผ่านมาก็เห็นว่าก็จะลดลงเนาะอินโยลานิญาก็จะเริ่มมาละโอเคโอปอนี่68ใช่ไหมล่ะสถานการณ์น้ำก็จะเห็นว่าน้ำก็ลดลงนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนโยบายก็คือเพื่อการอุปโภคบริโภคมากกว่าเพื่อการเกษตรเพราะว่าวันนี้ถ้าการเกษตรอย่างเดียวตายเพราะว่าวันนี้น้ำมันดันไปที่ปทุมแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะสำแรใช่ไหมวันนี้สำแรเนี่ยเขาต้องทำโครงการทำท่อมาจากภาคเหนืออีก40 กิโลเมตรอันนี้เดิมน้ำทะเลดันใช่ไหมน้ำทะเลดันวันนี้นนทบุรีสวยละพวกทุเรียนอะไรพังละปลูกผักปลูกอะไรความเค็มมันเกินกี่มิลลิกรัมไม่ทราบต่อพืชเนี่ยไอเราไม่รู้หรอกว่าเรากินน้ำว่ามันเค็มเราไม่รู้หรอกว่ามันเค็มแต่วันนี้ไปถึงสำแรปทุมเราคิดว่าเรารอดวันนี้ชมประทานบอกว่าไม่รอดต้องต่อท่อมาเป็นอีก40 กิโลเพื่อมาทำน้ำประปาความเค็มเราไม่รู้เราบริโภคน้ำเท่าไหร่อันนี้คือน่าจะเป็นความซัฟเฟอร์ของคนกรุงเทพที่ไม่เรียนรู้วันนี้แทนที่เราจะในความคิดผมนะดิสติบิวหมายถึงว่าอุดหนุนในเชิงภาษีไปที่ภาคเหนือเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมต้นน้ำอะไรเงี้ยที่เขื่อนภูมิพลเขื่อนศิริกิติ์หรือว่าเขื่อนต่างๆภาคเหนือเพื่อเก็บน้ำเพื่อเป็นในเชิงเบเนฟิตของเราเนาะแล้วก็ดันน้ำเข้ามากลายเป็นว่าวันนี้ผมไม่รู้ว่าคนทุกวันนี้เรากินน้ำจืดก็จริงแต่มีความเค็มเท่าไหร่คุณรู้ไหมล่ะคุณไม่รู้ตายต่อโอปออันนี้ก็คือ NVI Natural Differentiating Vegetation Index หมายถึงว่าดัชนีพืชพันธุ์ในการสะท้อนแสงของพืชของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเห็นว่า NVI ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันดรอปพืชมีการสะท้อนแสงของพืชลดลงแต่ว่าพืชมีการยืนต้นลดลงจากการปลูกพืชเขาไม่อยากตัดสินใจในการปลูกพืชในฤดูกาลนี้อันนี้เป็นการดูดัชนีพืชพันธุ์
ของ NBC เนาะอันนี้เราอิมพิเคชันเลยว่ามันดรอปส่วนช่วงเนี้ยเป็นช่วงของบาวเดอรี่ในช่วง30 ปีที่ผ่านมาเขาจะเป็นช่วงสูงต่ำนะครับอันนี้เป็นค่ากลางแล้วก็สีแดงเนี่ยเขาจะเป็นค่าปัจจุบันก็จะเห็นว่ามันดรอปภาคใต้น่ากลัวนะมันดรอปแล้วภาคใต้อะไรยางปาล์มผลไม้ผมไม่รู้เนาะภาคกลางก็คือข้าวนาปังดรอปก็คือว่ามันน่ากังวลเพราะว่ากว่ามันจะขยับขึ้นนะถ้าไม่มีฝนมาเนี่ยค่าดัชนีพืชพันธุ์เนี่ยมันขึ้นยากนะอันนี้เป็นข้อมูลจากUSDA นะครับเป็นข้อมูลจาก USDA มันบ่งถึงว่ามันมีข้อกังวลว่าถ้าดัชนีพืชพันธุ์น้อยยิวมีแนวโน้มว่าจะน้อยไปคูณพื้นที่เก็บเกี่ยวตายแน่มันไม่เพียงพอนะครับถัดไปGDP ตายละโอเคก็ผลกระทบความแห้งแล้งเอลนิโญมันก็เกิดต่อภาคเกษตรนะครับว่าความเสียหายโดยเฉพาะมะม่วงทุเรียนความเสียหายก็แตกต่างไปตามบริบทตามพื้นที่นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละพืชเนี่ยมันอยู่ในช่วงเอาพุทออกในช่วงของแล้งฝนหนาวอะไรเงี้ยมันจะมีแพทเทิร์นของเขาเนี่ยน้องบีไหมโอเคพฤหัสนี้หนูจะไปเที่ยวพี่ไหมไปเที่ยวระยองจะกินทุเรียนอะไรแล้วก็มังคุดใช่ไหมแล้วก็ช่วงนี้ใช่ไหมระยองจะเป็นทุเรียนมังคุดใช่แล้วก็จะเป็นต้นฤดูของเงาะใช่ไหมแต่ไปภาคอื่นเขาก็มีอะไรแต่ถ้าไปตะวันออกแน่นอนตะวันออกกับภาคใต้มันคนละแพทเทิร์นของช่วงเวลานะมันออกไม่พร้อมกันแต่ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงของทุเรียนมังคุดไปไหมตลาดตาพงน้องบีอะไรนะไม่พอมีไม่พอหนูใช่ไหมแม่มันก็เลยบอกว่าไปเหอะช่วงนี้นะครับเราคงเคยได้ยินว่าทุเรียนเกิดเฮดสโตรกก็คือว่ามันแตกคาต้นน้ำไม่พอต้นน้ำปริมาณน้ำที่เข้ากับการคายน้ำของพืชจากใบไม่พอกันมันทำให้ลูกมันแตกเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการซื้อน้ำอัดทุเรียนแต่ถามว่าทันไหมตอนนี้พี่มองว่าถ้าฝนตกอย่างเงี้ยอาจจะทันแต่ถ้าตอนนี้ถ้าไม่มีน้ำตายพืชไม่ได้แค่ว่าใส่น้ำนะน้องๆพืชมันเป็นเรื่องของเกลือแร่ด้วยนะแมกนีเซียมด้วยนะไม่ใช่คุณใส่น้ำอย่างเดียวเพื่อให้แบบพืชโตไม่ใช่นะมันต้องมีธาตุอาหารที่แบบเหมือนอารมณ์เหมือนเราสโตรกเราต้องกินเกลือเข้าไปด้วยทีนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของพื้นที่ชลประทานระดับน้ำเขื่อนฝนทิ้งช่วงความแล้งนะครับแล้วก็ผลผลิตในที่น่าจะเกิดความเสียหายมากที่สุดก็คือข้าวนาปังทำไมล่ะข้าวนาปังก็คือบางพื้นที่เนี่ยปลูกพืชไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชลประทานแต่ไปหวังน้ำใต้ดินปรากฏว่าระดับน้ำใต้ดินที่เคยได้มาเนี่ยที่เขาเคยปั่นขึ้นมาเนี่ยน้ำใต้ดินไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพิจิตรผมเห็นมาแล้วต้นทุนสูงมากใช้น้ำใต้ดินในการปั๊มน้ำขึ้นมาทั้งที่เดิมเนี่ยเขาได้น้ำมาตลอดแต่ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชลประทานนะแต่เขาอยู่นอกชลประทานแต่เขาใช้น้ำใต้ดินแต่ปัจจุบันพอภาวะแล้งเนี่ยน้ำใต้ดินยังไม่พอเพราะว่าระดับน้ำใต้ดินมีหลายระดับนะบ้านผมตอนนี้7 เมตรดับแล้วไม่มีน้ำผมบอกว่าพอไม่ต้องไปปั่นเขาเรียกว่าไม่ต้องไปปั่นเพื่อเอาน้ำใต้ดินไม่ต้องไปเจาะไปเอาน้ำอีก30 เมตรด้านหลังมาดันหน้านี่คือบ้านผมนะอันนี้คือข้อเท็จจริงแต่ในเชิงทำเกษตรเนี่ยปั่นน้ำเยอะมากแล้วทีนี้น้ำลึกประมาณ28 เมตร30 เมตรน้ำมันลึกแล้วน้ำมันไม่พอโพรงมันไม่พอที่จะปั่นน้ำขึ้นแล้วเขาใช้อะไรเครื่องยนต์ดีเซลก็คืออะไรน้ำมันบางที่ก็ใช้ไฟฟ้าแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ปั๊มในคูเบอร์ต้ายันมาดันขึ้นมาทั้งวันทั้งคืนเพื่อเอาน้ำเข้ามาในนาปังแล้วถามว่านี่คือต้นทุนของเขาใช่ไหมลิตรเท่าไหร่ตัวใครตัวมันอันนี้ยังไม่รวมถึงเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่เนื้ออะไรที่เขาต้องปั่นไฟโดยใช้
โดยใช้ไฟฟ้านะไอ้พวกไก่ไข่เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยปั่นไฟเขาใช้ไฟฟ้านะใช้ไฟฟ้าวันนี้แผงเท่าไหร่ผมซื้อ144ซื้อแมคโครที่ตรงเนี้ย144แล้วเบอร์0ครับโอปอต่อไปนี่ทีนี้เราจากอันนี้ปฏิทินนี่มาจากศูนย์สารสนเทศนะครับแล้วในการวิเคราะห์ของผมมองว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยผมมองคัทออฟตรงเนี้ยถึงพฤษภานะครับแล้วก็มองว่าพืชอะไรที่มันคาบเกี่ยวที่ออกมาเยอะผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นข้าวนาปังนะครับกับมันสำปะหลังที่จะออกเยอะจริงนะครับแต่เราไม่มองทำไมช่วงเวลาอย่างเงี้ยไม่มองยางพาราไม่มองปาล์มน้ำมันมองทุเรียนเพราะไม้ยืนต้นพอเจอแล้งเนี่ยมันไม่ตายหรอกแต่ไอ้สิ่งนี้ตายคือมันสำปะหลังกับข้าวนาปังห่วงมากนะครับจริงๆมันมีขอบยาวกว่านี้นะครับจริงๆมีตัวเลขยาวกว่านี้เพราะว่าอะไรมันเป็นพืชขอบอินเทอร์เน็ตแค่1 ปีแต่พืชยืนต้นน่ะมันเต็มที่ปกตินะโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยแม่จะทิ้งลูกแม่ไม่ตายหรอกโดยธรรมชาติแม่ทิ้งลูกแม่ทิ้งใบเพื่อเอาตัวเองอยู่รอดโดยธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าบ้านผมปลูกมะยงชิดกับส้มโอจะรู้แม่ทิ้งต้นพอเห็นเหตุการณ์นี้ปุ๊บผมจะทำไงรู้ไหมตัดแต่งกิ่งเลยตัดแต่งกิ่งแล้วก็ราดน้ำเพื่อดูแลแม่เอาให้แม่รอดอันนี้โดยธรรมชาติของประสบการณ์ผมสามารถพูดตรงนี้ได้เนาะเพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยไม่ตายหรอกอย่างเงี้ยไม่ตายหรอกไม่ตายเนี่ยพืชไร่ตัวเนี้ยแต่ข้าวโพดนะเขาเกี่ยวหมดแล้วตอนนี้ไม่มีละหลังบ้านผมก็ทำข้าวโพดอยากพูดเรื่องข้าวโพดเหลือเกินเมื่อ3 วันก่อนผมอยู่บ้านผมเจอผีกระสือครับตอน20:30เขาใช้โดรนฉีดยาตอน20:30 10 ไร่ใช้โดรนนะผมก็เดินไปถามว่าไปฉีดอะไรเนี่ยมันฉีดอะไรฉีดปุ๋ยฉีดอะไรเพราะว่าผมก็คุยกับเขาว่าฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นมันปากใบมันแล้วทำไมมาฉีดดึกมันจะคุ้มค่าหรอบอกว่าไม่ฉีดหนอนผีเสื้อตอนกลางคืนใช้โดรนประมาณ15 ไร่แล้วผมก็ดูเขาฉีดนะแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วมีสปอตไลท์ฉายนะแล้วก็มีไฟเขียวไฟแดงบินกลางคืนตอน20:30ใช้โดรนบินโดรนเสียงไม่ดังหรอกครับไอเสียงที่ดังที่สุดคืออะไรไหมเครื่องปั่นไฟเพื่อชาร์จลิเธียมคือแบตเสียงดังไววอดเลยฉีดแป๊บเดียวแต่จริงๆผมว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่มันคือไม่ใหม่หรอกมันมาแล้วแต่บ่งถึงว่าแนวโน้มเกษตรกรมันจะเปลี่ยนวิธีคิดในเชิงการฉีดยาแต่ก่อนเกษตรกรเนี่ยจะลากสายใช้แท้ง 2,000 ลิตรลากฉีดเป็นวันเลยกว่าจะได้เกษตรกรมีความเสี่ยงแต่วันนี้ผมเชื่อเลยโดนมาแล้วบ้านผมว่าน่าจะเป็นแบบน่าจะบ้านนอกที่สุดแล้วแต่โดนมาแล้วไงบินไม่ดังเลยบินผมก็มองอยู่ชั้น2ผมมองแล้วก็วิ่งไปคุยกับเขาว่าฉีดยังไงทำไงเขาใส่กล้องมองโอ้แป๊บเดียวกลับบ้านโอป้าเสร็จแล้วนี่ทีนี้ผมก็อันนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเกษตรเนาะวิเคราะห์เวลาผมวิเคราะห์ว่าความเสียหายจะเป็นเท่าไหร่ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติจะมองความเสียหายเป็น3 รูปแบบนั่นคือกรณีฐานกรณีแย่ bad กับกรณี worst case นะครับกรณีฐานก็คือว่าผลผลิตที่ลดในช่วงมกราถึงธันวาถึงพฤษภาคมจะเป็นเท่าไหร่ในกรณีของแย่ก็คือมกราถึงมิถุนาส่วนกรณีเลวร้ายก็คือมกราถึงกรกฎาก็คือลากไปจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วทีนี้ผมก็เปรียบเทียบว่ามูลค่าความเสียหายจะเป็นเท่าไหร่นะครับพอขยับทีนี้ผมก็เลยมองว่าผมก็เลยเอามูลค่าความเสียหายคูณราคาเฉลี่ยของปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้นะอันนี้อาจจะปีนี้ก็ปีที่แล้วมูลค่าจะเป็นเท่าไหร่เฉพาะพืช2 พืชเนาะระหว่างข้าวนาปังกับมันสำปะหลังจะเป็นเท่าไหร่
กรณีแย่จะเป็นเท่าไหร่กรณีเลวร้ายจะเป็นเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ใช้ข้อมูลเดือนมีนาของพยากรณ์ของศูนย์แล้วก็ราคาเฉลี่ยของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปริมาณผลผลิตเมื่อเทียบกับปี67ว่ามันจะดรอปลงเท่าไหร่เอาง่ายๆครับผมทีนี้ผมก็ลองดูซัพพลายเชนห่วงโซ่การผลิตครับโอปอผมก็เลยมองดูอัพสตรีมดาวสตรีมเหมือนว่าลิงเกจของข้าวกับอ้อยจะเป็นยังไงกระทบอะไรบ้างโอปอขยับไปเร็วๆเพราะว่าพี่งงแล้ว นะครับคือทำนาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ลิงเกจน้อยลิงเกจไม่เยอะหรอกสุดท้ายเหมือนที่คุยกับน้องเบียร์สีก็ขายออกสุดท้ายมันก็ไปอยู่อัพสตรีมคือว่ามันไปอยู่กับทุนใหญ่คือต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรไปผูกกับรายใหญ่อันนี้มันก็เลยผมก็เลยงงว่าทำไมประเทศไทยอยากเป็นที่หนึ่งขายข้าวของโลกผมไม่โอเคนะเว้นแต่ว่าขายข้าวแล้วก็เอาข้าวเนี่ยมาทำน้ำมันลำข้าวแปรรูปเป็นรูปแบบอื่นจะสร้างมูลค่าเพิ่มมากกว่านี้นะครับรวมถึงมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังเนี่ยปรากฏว่าไอ้ดาวสตรีมเนี่ยแล้วเราทำเป็นมันเส้นรู้จักมันเส้นไหมเราได้มันมาเราทำเป็นมันเส้นทำไมเราเป็นมันเส้นนะเกษตรกรไม่มีพื้นที่ปลูกมันเส้นปัจจุบันนะมันเส้นก็คืออะไรไหมเอามันมาสับไม่ใช่เอามาเป็นเส้นนะเอามาสีเหมือนมะละกอทำมาเป็นเส้นสับเป็นเส้นเพื่อลดไซยาไนด์ว่าสัตว์จะกินไม่ได้ถ้าไม่ทำเป็นสับเป็นเส้นลดไซยาไนด์แล้วก็เอาไปตากแล้วก็ส่งโรงงานอันนี้คือแต่ถ้าเกษตรกรลดต้นทุนเองก็คือว่าขายเป็นหัวเลยช่างหัวมันเลยเปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่ใครเคยรู้ไหมผมถามเด็กๆน้องๆหลายคนว่าเวลาเขาช่างหัวมันทำยังไงเปอร์เซ็นต์แป้งใครอยากรู้ยกมือเฮ้ยเกินครึ่งผมเกินครึ่งพี่จะเล่าให้ฟังเขาช่างหัวมันยังไงโอเคเล่าให้ฟังขอบคุณครับช่างของมันไม่มีอะไรช่างของมันถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งมันก็คือมีความถ่วงเฉพาะตัวเองสูงเนื้อไหมเนื้อตัวเองแข็งเนื้อตัวเองแน่นมีเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งเยอะเขาไปถ่วงน้ำถ่วงน้ำก็แทนแป้งก็แทนที่น้ำแล้วทีนี้มันก็จะมีสเกลเหมือนวัดว่า20 25 30อย่างเงี้ยอันนี้คือการช่างหัวมันนึกออกไหมก็จะเป็นอย่างนั้นถ้ามันในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนแป้งเปอร์เซ็นต์เบาเนี่ยต่อให้ใส่น้ำเนี่ยมันก็ลอยมันแทนน้ำไม่ได้เขาก็กดราคาคุณเพราะว่าอะไรเปอร์เซ็นต์แป้งคุณยังไม่มีเขาตอนแรกพี่แต่ก่อนแม่งต้องไปหยดเบเนดิกแน่เลยมีแป้งเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อย่างงี้นึกไหมเราคิดอย่างนั้นอยู่ในห้องแลบไม่ใช่ก็เอาหัวทิ้งน้ำแล้วเอาอย่างนี้เลยเหรอแล้วถามว่าเขาทำอย่างนี้ทุกครั้งไหมไม่เขารู้เลยว่าพวกนี้มาจากตำบลอะไรแป้งเท่ากันหมดไล่เลี่ยกันอันนี้คือสหกรณ์นครชุมที่กำแพงเพชรที่ผมสนิทด้วยเนาะชอบไปเที่ยวตรงนั้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เขาถ่ายทอดความรู้กับผมเรื่องช่างหัวมันโอเคจำไว้ช่างหัวมันทำยังไงไม่พูดละโอปอพี่แบกฟอร์เวิร์ดพี่พอละGDP ทีนี้ถามว่าพี่มาคิด GDP ยังไงนะครับ GDP ไม่ได้ทุกสินค้าของเกษตรนะพี่คิด GDP ผลกระทบเฉพาะมันกับอะไรโอปอข้าวปั้นนาปังโอเคแค่นี้มันก็เพียงพอว่าผลกระทบนี่แบบถ้าเป็นคนอยู่ภาครัฐอย่าไปพูดไปกว่านี้ได้ไหมมันอันตรายมันน่ากลัวอันนี้เลยพูดถึง2พืชนะครับเราเลยมองว่าเอาแค่2พืชนะมันก็จะคอขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็คิดเป็นใช้ IO Table ปี258กี่ปีมาแล้ว9 ปีนี้จริงไหมจริงๆ IO เนี่ยคือ2015 แล้วเขาอีก5 ปีเขาต้องออกอีกคือ20คือ2563ปรากฏว่าผมโทรไปถามสภาพัฒน์นะครับทำไมไม่ออก IO สักที
เขาบอกว่าไอ้2063น่ะมันโควิดเขาเลยต้องใช้ปี2564ในการแคลิเบรตตัวเลขรอหน่อยนะมันก็เลยต้องรอแต่ในเชิงcoefficient หมายถึงว่าแชนตัวเลขเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่สิ่งที่น่าคิดน่ากังวลคือวิธีคิดของดิจิตอลมันมาแล้วแชร์อาจจะเปลี่ยนไปจากวิธีคิดของกลุ่มคนพวกนี้แต่คิดว่าโครงสร้างเหมือนเดิมโครงสร้างเท่าที่ผ่านมา10-20 ปีค่าสมมติไม่ค่อยปรับเท่าไหร่ก็ชิปไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราก็เลยมาดูผลกระทบ GDP นะครับเป็นยังไงไม่เล่าละก็ตามนี้แหละ ก็คือว่าไอ้ตัว2ตัวเนี่ยมูลค่าความเสียหายนะครับ2,300 ล้านแล้วก็ GDP โดยรวมนะ 0.15 แต่ถ้าเป็นภาคเกษตรอยู่ที่ 0.68 นะครับเอาผมพูดเฉพาะพิฐานแล้วก็กรณีเบสworst case เป็นไงจาก 20,000 ล้านมาเป็น 2,400 ล้านนะครับก็กระทบต่อ GDP ภาพรวม 0.18 กับ GDP เกษตร 0.82 ถามว่าผมคิดยังไงก็ไม่มีอะไรก็เอามูลค่าผลกระทบวิ่งใน IO ปุ๊บวิ่งออกมาพอวิ่งออกมาปุ๊บถ้าใครรู้ว่าใน IO เนี่ยในเซกเตอร์มันนะมัน180เซกเตอร์นะมันมี2.1 2.2 2.30.1 2.2 3มันจะเป็นแชร์ของ GDP แล้วก็เราเอาไปหักออกแค่นั้นเองแต่เป็น nominal term เพราะว่าผมไม่กล้าทำเรียว GDP เพราะว่าอะไรมันต้องหา divisor ไปหัก nominal term เราก็ทำแค่นี้ก็พอละอย่างน้อยเราก็เห็นภาพที่เห็นเหมือนเฮ้าอื่นๆคำว่าเฮ้าอื่นคือพวกไหนศูนย์วิจัยกรุงศรีศูนย์วิจัยกสิกรศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์นะครับอันนี้ผมยังไม่ทำดิจิตอลวอลเล็ตเนาะบันเทิงวันนี้นะผมมีนะรอก่อนไม่เป็นไรโอเคโอปป้าก็ไม่เป็นไรอันนี้คือข้อเสนอแนะก็คือการรัฐก็วางแผนไว้โดยธรรมชาติทุกปีเขาจะวางแผนก่อนที่จะภัยแล้งเขาจะมีการประชุมครม.นะครับก็ว่าก็จะมีมาตรการรองรับภัยแล้งทำอะไรเฝ้าระวังเตรียมน้ำสำรองนะครับปล่อยระบายน้ำทำเกษตรน้อยลงนะจะไม่ปล่อยให้เกษตรจะปล่อยให้อุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็ปลูกกำหนดจัดสรรพื้นที่ปลูกพืชแล้งชัดเจนชลประทานชัดเจนถ้าไม่ใช่ชลประทานเขาไม่ปล่อยอันนี้คือความชัดเจนนะครับแล้วก็กระจายน้ำกักเก็บน้ำในช่วงฝนมากนะครับแล้วก็ผันน้ำจากพื้นที่สูงไปพื้นที่ขาดแคลนนะครับสร้างระบบท่อใช้คำว่าท่อนะท่อส่งน้ำแล้วขุดคลองส่งน้ำแก้ปัญหายาวเช่นทำนาแบบเปียกสำแห้งDWS อันนี้ผมแบบเหนื่อยนะถ้าใครเห็น DWS เปียกสำแห้งเนี่ยมันเหมาะกับสำหรับคนมีทุนเยอะคนทำเปียกสำแห้งไม่ใช่คนทำข้าวไว้กินนะในความคิดของผมนะเปียกสำแห้งเนี่ยเคยเห็นเปียกสำแห้งไหมเธอเปียกสำแห้งเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนทำเปียกสำแห้งนะส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นข้าวพันธุ์ไว้ขายเพราะว่าทำข้าวพันธุ์เนี่ยมันมีขายเป็นพันธุ์ข้าวได้ราคาดีกว่าข้าวทั่วไปแล้วเปียกสำแห้งเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำตอนไหนปล่อยน้ำตอนข้าวโตแล้วเขาจะเอาน้ำออกลีนออกเพื่อให้ข้าวหากินเองแต่น้ำไปไหนน้ำเขาจะมีสระเพราะฉะนั้นเกษตรกรพวกนี้เขาจะมีสระหรือว่ามีระบบชลประทานที่ชัดเจนว่าช่วงเวลานี้เดี๋ยวชลประทานมาแน่แต่ส่วนใหญ่เขาป้องกันความเสียเขามีสระเขาจะปล่อยน้ำออกปรากฏว่าเอาพูดจริงๆปรากฏว่าพืชที่เขาลีนน้ำออกโตเร็วเพราะว่าอะไรรากพยายามหาอาหารแต่ถ้าเป็นข้าวที่ถูกแช่น้ำทิ้งไว้ข้าวไม่หาอาหารรากต่ำเพราะว่าอะไรฉันมีอาหารเพียงพอแล้วฉันไม่ไปไหนฉันอยู่แค่นี้วันนั้นผมไปที่พาน้องๆไปที่ไหนนะลืมปรากฏว่าเป็นจังหวะโชคดีมากที่เขาปล่อยเข้าน้ำ AWS คือว่าเปียกสำแห้งเขากำลังปล่อยใช่ไหมว่าผมเดินบนนาข้าวโดยที่ไม่เหยียบโคลนเลยเป็นเหยียบดินแข็งๆเขากำลังปล่อยน้ำเข้าเปียกสำแห้งแล้ว
เขาปล่อยเม็ดปุ๋ยเข้าแล้วเขาก็มองซ้ายมองขวานะไปดึงกอข้าวนาข้างเคียงมาดูกับนาเขาเนี่ยที่ทำ AWS เชื่อไหมนาข้างๆที่แช่น้ำรากสีดำแต่นาเขาบามูน่าไม่ลืมชื่อรากสีขาวมันบ่งถึงอะไรรากสีขาวคือเป็นรากที่กำลังหาอาหารรากสีดำคือกูไม่หาอาหารแล้วกูหยุดอยู่แค่นี้แหละมันบ่งถึงยิวไงตอนที่เขาบอกเพื่อนข้างเคียงว่าเฮ้ยทำ AWS เหมือนว่าเปียกสะแห้งเธอพอถึงเวลาค่อยเอาน้ำเข้าด้วยกันเนาะเพื่อนบ้านไม่เอาเพราะว่า mindset มองว่าอย่าไปทำเถอะเพราะว่าอะไรเขากลัวหญ้าชาวนาที่ขังน้ำไม่ใช่หรอกกลัวหญ้าขึ้นแค่นั้นแหละแต่ถ้าข้าวโตแล้วหญ้าไม่ขึ้นหรอกแข่งหรอกคุณไปแค่ตัดหัวหน้าพ่อฉีดหญ้าพ่ออันนี้แต่ถึงที่บอกว่าไอ้คนที่ทำระบบเนี้ยคือคนที่เขาขายข้าวพันธุ์ที่ได้มูลค่าสูงกว่าขายข้าวเปลือกอันนี้ที่เขาตั้งใจทำนะที่ถ้าเรามีความคิดเห็นว่าเฮ้ยเปียกสะแห้งที่อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นเพียงแต่ว่ามันต้องคิดอีกนิดนึงว่าต้องเป็นเกษตรกรที่มีความรู้นะครับโอเคครับก็อีกอันนึงก็คือใช้ดิจิตอลนะครับก็คือใช้โดรนเมื่อกี้ผมบอกโดรนใช้ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแล้วก็ระบุปริมาณน้ำต้นทุนเกิดภัยพิบัติต่างๆโดยใช้รีโมทเซนซิงนะครับการเก็บเกี่ยวพืชเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็บอกว่าในภาพดาวเทียมเนี่ยมันมาละค่า NDVI ค่าอะไรในพื้นที่แปลงคุณสามารถวาดแปลงได้แล้วก็คุณสามารถเห็น NDVI นะแล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ใช้ EO dataset ของ EU ส่วนผมเองนะวัด NDVI กับวัดความชื้น temperature มันชัดเลยโอ้ตรงนี้แรง NDVI แรงนาที่ของผมนะประมาณ15ไร่เนี่ยไปแล้ว We still have coffee break. Okay. So we did not talk about damage and loss information system. We will come back later on that. Okay. However, I want to look at vulnerability and risk because Dr. Nalongsok already talked a little bit about this. Okay. So in the concept of hazard and risk, we talk about the hazard, the event, talked about dry spell now, talk about flood in the future. No? That's your hazard. Can be a disaster, but might not be disaster. If small scale or if it happens somewhere, no people, no agriculture, not a disaster. If happens in your central area with lots of people, lots of agriculture, can be disaster, no? Is your exposure element. What happens? Will happen anyway. Flood will happen. But if it's happening somewhere, no people, no agriculture is not a problem. Only a problem when it happens where you have production. Then you have the population. You made reference, different agriculture system, different crops, population, urban development. So you have your existing sensitivity and vulnerability, no? You have a lot of people, they are vulnerable. Central area, Thailand. South, very little people, not so much exposed. In the middle, you have more people, more vulnerability. And you have your capacity. How can farmer adapt? If farmer has knowledge, information, knowledge, do they have investment? They can buy into systems, wet and dry. They can buy into system of drenching, water out, etc., or pump irrigation, etc. So how do they cope with the situation? No? So this is what we use to calculate the risk. How big is the risk? This is what he did. Have hazard, have vulnerability, have the exposure, and have the capacity for farmers or systems. You can calculate the risk. No? Same here. A little bit too small for you to see. But keeping this in mind, I want to work with you in work groups. We can split in work groups to work on different crops, okay?
We can choose, we can make 5 groups. Ha group, na? Ha group, na? With 5 crops, each group 1 crop. What did we have? We talked rice, sugarcane, cassava, durian. No durian. Rubber. We changed to the. I think that you agree with คุณต๋อม Yes. คุณต๋อม With rice, ใช่ไหม cassava, corn, ปาล์มน้ำมัน oil palm oil palm, Palm and oil. Sugar cane. Sugarcane. Yes. Okay. So 5. Rice, corn, cassava, sugarcane, palm oil, oil palm, palm oil, palm, oil palm tree. Okay. Have 5 groups. Think about, where is my map? Think here is map. You will get little map. You think about group rice. Where is the rice in Thailand? Everywhere. But where's big rice production? Where's your rice basket? Okay? You think about sugarcane. Where is your sugarcane? You can mark different area in Thailand. Yeah? You think about drought. Where is drought? Is drought in the middle, drought in the south? You can map your crop and your hazard, right? You map your crop, you map drought, you map flood. You can see if it's overlapping or not, okay? We try to identify hotspot of high risk for your crop, okay? Make sense? Do we need translation? Yeah. Frozen now. So you can do, maybe we can start with making group. We explain it. Or you want to explain? He already knows. Oh, we have room? But we can do here, no? Don't have much time. So do small group here. Do 1, 2, 3, 4, 5. Easy? You're taking part? Yes? 1, 2, 3. No. Need to mix because all departments sit next to each other. 1, 2, 3, 4, 5. You can do 1, 2, 3, 4, 5. No, but DDPM, same, no? You're all same department. No? No? Already mixed? You see what I need? I want mixed group. Oh, you already organized it? Okay. Great. Kapunka. Okay, so 5 group you have now. You will do, what do you do? Rice? You do rice. Where's my second group? Group number 1. This is group? Is this group? Okay, group number 1. Where's group number 2? This is group number 2? Group number 1. Where's group number 1 then? Group number 1. You already organized. Okay, you tell me next time, and then I don't need to try. Here, your group number 1. Your group number 1. Which crop you have? No, which crop? So which crop? Yes, organize. Please. ที่หนึ่งนะคะตรงนี้นะคะคุณสุภักค่ะจากศูนย์ข้อมูลเกษตรคนที่2ก็คือคุณจุฑามาศนะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคนที่3ก็คือคุณสิริโรจน์นะคะจากกองนโยบายค่ะคนที่4ก็คือมิยาเกะซัง from ASEAN Food Security Information แล้วก็คนที่5ก็คือคุณอนัทนะคะจากศูนย์ข้อมูลการเกษตรส่วนคนที่6ก็คือคุณวรดานะคะที่มากับมิยาเกะซังนะคะแม่แอนประกาศกลุ่มครบแล้วเนาะฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ว่ากลุ่มที่2นะคะจะมีคุณนิชมนจากกองเศรษฐกิจการเกษตรค่ะคุณพรพันธ์จากศูนย์ข้อมูลเกษตรคุณพัฒน์จากศูนย์ข้อมูลเกษตรน้องสัสิธรจากกรมป้องกันน้องคุณนุชาดาคุณพาราใช่ไหม
the first group they already know that they will like do the list map from cassava. Okay. Group 1 has cassava. Group 2. Group 2 rice and Two group has rice. rice. Yeah, group 3 sugar cane. Sugar cane. Where's group 3? น้องต๋อม I think that ต๋อมกลุ่ม3นี่ก็คืออ้อยเนาะครับกลุ่มนี้ Yeah oh no corn yeah doesn't matter yeah นั้นนี่ก็ปาล์ม the fifth one is palm So think about, discuss where is your crop, where is big cultivation in Thailand of your crop, where you have drought, where you have flood in Thailand. Is your crop affected, yes or no? Big exposure. หน้าเวทีเนี่ยค่ะเพราะว่าทางน้องจอมเขาได้มีการแบบเอาภาพของแต่ละพืชผลเนี่ยลงเรียบร้อยแล้วอะค่ะตัวแทนกลุ่มที่1ค่ะตัวแทนกลุ่มที่1ค่ะทีนี้แต่ละที่อยากจะเข้ามาดูจอใกล้ๆเข้ามาได้นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็มีพื้นที่อยู่เนาะเผื่อใครมองไม่เห็นด้านหลังก็สำหรับพืชข้าวโพดนะคะก็พืชข้าวโพดส่วนใหญ่ก็จะมีปลูกในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็มีทางภาคตะวันออกบ้างนะคะเซ็นทรัลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือพื้นที่ภาคกลางก็จะมีแห้งแล้งก็คือจะเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็ส่วนที่แอเรียที่เป็นฟลัดก็คือน้ำท่วมก็จะเป็นแบบสีฟ้าตรงนี้เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพื้นที่ทางภาคกลางทั้งหมดแล้วก็จะมีทางตะวันออกบ้างนิดนึงนะคะแล้วก็จะคอนก็จะมีปลูกทางภาคเหนือด้วยก็คือด้านบนสุดค่ะ the northern okay that's all Corn. You can see flood and drought, same area, no? Same. Yellow, green. This one is drought this one is flood yeah Same area can have flood, can have drought, no? Now have drought, September will have flood, same area. Important, no? Can both be same area. Need to know. Okay, great. Thank you. Thank you. ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าข้าวนะคะจะเห็นว่าแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญของข้าวอะค่ะจะอยู่ภาคกลางกับตะวันออกเฉียงเหนือค่ะซึ่งภาคกลางเนี่ยค่ะจะมีจังหวัดพิจิตรสุพรรณอ่างทองสิงห์บุรีนครสวรรค์ค่ะส่วนใหญ่ก็จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็แหล่งผลิตข้าวที่สำคัญก็จะมีอุบลศรีสะเกษเป็นต้นนะคะแล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะได้ประสบภัยพิบัติจากภัยแล้งค่ะ So here you can see different flooding, drought, not overlap, different, no? Keep in mind. Very good. Thank you.
Oh, it was the same. Okay. Okay. Who's next? Who's missing? Sugarcane? Who's sugarcane? Who's doing sugarcane? Cassava and palm oil. Who is presenting? This gentleman, and where's my third person? Do you palm oil? Yeah. Well, we wait for your palm oil. Where is it? Down there, no? Good morning. As we discussed about the oil. Okay. ครับตามกลุ่มนะครับผมทำเกี่ยวกับปาล์มออยล์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเพาะปลูกกันอยู่ในบริเวณภาคใต้นะครับผมก็จะเริ่มจากสุราษฎร์ธานีเป็นอันดับ1ครับอันดับ2คือกระบี่ชุมพรอันดับ3นครศรีธรรมราชอันดับ4แล้วก็พังงาอันดับ5ครับผมโดยที่สินค้านี้จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบในด้านของเขาเรียกว่าผลกระทบของภัยพิบัตินะครับแต่จะมีบางพื้นที่เช่นนครศรีธรรมราชจะเจอกับภัยอุทกภัยครับผมส่วนตัวของชุมพรจะเป็นภัยแล้งครับผมเนื่องจากไอ้ปาล์มออยล์มันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างเป็นไม้ยืนต้นนะครับทำให้แบบมีความแข็งแรงมากกว่าสินค้าอื่นๆนะครับขอบคุณครับ You can see very different geographically, no? Down south, different issues. Palm oil very different. Is a palm tree, so drought not a problem usually, but very much in the south, not up in the north. Okay, what's this? Sugarcane? No, sugarcane. Let's go. Sugarcane. This one? Okay. Sugarcane. How do you say? Boom boom? No, sugarcane. Oil. Oil โรงงาน Oil. No. It's no oil, no. Oil. พูดภาษาไทยกันครับก็ภาษาอังกฤษเลยก็พื้นที่หลักๆภาคกลางจะน้อยก็จะมีสีเขียวก็จะมีนครสวรรค์มีกำแพงเพชรมีอะไรอย่างนี้แต่ก็ตัวหลักๆของอ้อยจะมีภาคอีสานตอนบนอุดรขอนแก่นโคราชทีนี้พอมาดูเรื่องของน้ำท่วมเนาะอยู่ในเขตภาคกลางลุ่มภาคกลางเป็นหลักตัวที่ผลกระทบก็จะมีนครสวรรค์อยู่บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่น้ำท่วมก็มีของภาคอีสานก็จะมีบ้างคือพวกของขอนแก่นครับเขื่อนก็มีเขื่อนอยู่มีขอนแก่นอะไรเงี้ยครับทีนี้ภัยแล้งภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอสีเหลืองเจอกันอยู่แล้วภาคอีสานนะประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยภัยแล้งอยู่แล้วแต่ภาคกลางก็จะเจอน้อยแต่ก็จะมีบางอำเภอของบางจังหวัดบ้างปะปายครับเช่นที่กำแพงเพชรอะไรเงี้ยจะมีบ้างครับเมืองการที่บางอำเภออะไรเงี้ยครับที่เจอครับโอเคครับ So central area again, no? Some area overlap drought flood, some area not so much, but central area again. Okay, great. Thank you. And cassava. How you say cassava? มันสำปะหลังค่ะผลผลิตมันสำปะหลังส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างก็อย่างพวกนครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรนะคะแล้วก็มีทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างอุบลอุดรแล้วก็โคราชก็จะมีมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ภัยน้ำท่วมที่จะเจอที่มันแมทกันก็คือจะเป็นช่วงภาคเหนือตอนล่างก็คือนครสวรรค์กำแพงเพชรที่จะเจอน้ำท่วมอะค่ะส่วนใหญ่ที่เจอภัยแล้งก็จะอยู่ในโซนอุบลภาคตะวันออกเฉียงเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, kapunka. Okay, so you can see most crop
Palm tree, very different, no? Palm tree, where is it? There. Down in the south, very different. Different system, different agroecology, different production. Still important for your GDP, but different. All of the others, central area, no? Very distinguished here. Same province, same district mostly, yeah? Very important. Same issues, drought, flood. Now, we know we finished drought now. Well, dry spell, July, no? You said June, July, finish. El Nino, finish. Now La Nina coming. So we need to start thinking, where do we need information on damage and loss from La Nina, from flooding? September, October, November, we will have flooding. So your central area, here, same, no? Chao Phraya Basin. Is it Chao Phraya Basin? Chao Phraya Basin, yes, very important. Start Chao Phraya Basin to start documenting damage and loss for this season, this year. I want to see December, I want report damage and loss from La Nina, no? On those 5 crops, well, minus palm tree. 4 crops, no? Can we do? We can do? Can do together? Yes? We can build information system for those? You might need to translate that. That did not. เหมือนกับพอฝนทิ้งช่วงเนาะก็คือ dry spell เนาะแต่ทีเนี้ยเขาอยากให้พวกเรามีการคาดการณ์แล้วก็เก็บข้อมูลนะคะในช่วงของเดือนเริ่มตั้งแต่กันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกานะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาเลยขอให้ข้อมูลตรงเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เก็บตรงช่วงจังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอข้อมูลภายในเดือนธันวาได้ไหม อันนี้มาช่วยกันอันนี้ทางเขาขอเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะว่ามาสอนแล้วเราก็ต้องมีอะไร in return so I was saying that everyone need to give something in return yeah so I think most crops had 4 provinces no 4 provinces same จังหวัดใหญ่ๆอะค่ะจังหวัดที่มันมีความซ้ำซ้อนในส่วนของพื้นที่ซ้ำซ้อนที่เมื่อกี้ได้ยินเนาะก็จะเป็นทางนครสวรรค์กำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ได้รับผลกระทบเยอะๆเลยโดยเฉพาะในส่วนของภาคกลาง so we can do mapping which 4 provinces concentrate on those 4 provinces start monitoring damage and loss from flooding this year นั้นก็เราก็เริ่มดูติดตามแล้วเนาะก็วิเคราะห์ในส่วนของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่แบบปลูกพืชหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองวิเคราะห์กันในส่วนของ4จังหวัดเนี้ยค่ะก็ให้เป็นเหมือนแบบนำร่องเลยแหละจังหวัดนำร่องได้อยู่ I think that he make a promise of them by mid of December yeah you can have that word not my word yeah so we keep this in mind location we will keep in mind after lunch we will go into looking methodology okay formulas looking at how to calculate what different elements to calculate what information you need to be able to calculate okay ช่วงบ่ายจะสนุกกว่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจำพิกัดเอาไว้ให้จำพิกัดเอาไว้นะคะว่าตรงไหนที่เราจะต้องมารู้แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะสอนวิธีการคำนวณเนาะก็หัวหมุนใช้สมองเยอะๆโอ้ยdon't eat too much you will be tired can we have logistics on lunch sorry So we come back at 1 p.m. sharp บ่ายโมงตรงor they're going to sit here 5:30 p.m. Rather, if it's just lunch here, let's just try 1 o'clock. แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแต่ละผลผลิตอะค่ะแต่ละพืชเนี่ยขอให้เขาใส่ประมาณ3 to 4 provinces key provinces main provinces for flood and drought
Shh. Wake up. Okay, great. I hope everybody has energy because now we spent the morning on looking background, context. Now we will start. Is this working? Working? Yeah. Now we will start with the real methodology, okay? We will look at the evolution of the methodology, where it originally came from and what it looks like now. And we will look at the details in the calculation. You will do a calculation exercise with your groups, and then we will look at what you have calculated, see how it works, okay? So, we need translation? Little bit? No? Who's for translation? Who needs translation? Don't be shy. Important that you understand this, right? So, do we need translation? Chai. Maimi? No? Okay, good. If I need to slow down, you can tell me sabai sabai. Okay? Okay. Want to look first at where the methodology came from. Very, very early days. We were talking about DALA, damage and loss assessment. DALA was developed 1970s, 50 years ago. In Latin America and Caribbean, they had a lot of typhoon, a lot of hurricane, so they developed a methodology to assess damage and loss from disasters. Then later was adopted by World Bank for damage and loss assessment, formalized, okay, to make it comparable between countries, to be able to apply same methodology. Then later developed PDNA, post-disaster needs assessment. Similar methodology looking at damage, looking at loss, different sectors, not only agriculture, education, health, infrastructure, etc. Looking at effects and impacts, helping to develop recovery strategy, okay? Early 2000s, 2008. And then from there, FAO was deepening methodology into agriculture. Very important for us to look at working with all countries to make it comparable methodology, looking at different elements of compatibility as well with Sendai, with SDGs, to make sure everybody use same methodology so we can compare. So now PDNA and damage and loss, very similar. So we needed methodology compare, but help as well to develop disaster risk management policy, understand damage and loss, location, degree, severity, and help develop policies. Kun Subita presented this morning the different DDPM national plan, no? Different elements, the disaster risk, and then you're building back better, so very important here. Very agriculture specific, comparable, and looking at the Sendai. So here you can see PDNA, post-disaster needs assessment, and damage and loss methodology. PDNA usually done, big disaster, 2011 flooding here in Thailand had a PDNA. Very formal process, has a UNDP secretariat, has EU, European Union, and World Bank involved, has multiple sectors, very big exercise, very cumbersome for government to manage. Looks through multi-sectoral, will develop damage and loss and recovery plan, how to respond to the emergency and recover. We'll look at direct and indirect impacts, down here, type of impacts, and it's very punctual, so only to big events. Okay. Then you have the FAO, you can see here, well, a little bit. FAO methodology, agriculture sector only, we're very specialized, no, focused. Can, same as here for big disaster, however, can use for small and localized disaster, okay?
Very important to keep in mind. Remember the map we did, the risk map before lunch? We can see where we need to monitor for flood this summer. Okay, so smaller events will help with agricultural development and resilience building, looks at direct economic impacts, and should have regular data collection, not only once a year or only when flood, but have regular data collection. What happened on flood? What happened on drought? What happened on, what was it? Butterfly worm. Butterfly worm? Yeah. Butterfly worm, etc. Have cumulative documentation of damage and loss, very important. So for the Sendai, B, you can show you have the guidance, no? You have the document, just show. So there is technical guidance from Sendai framework on the methodology. For each target and indicator, you have specific computation methodology. So you have metadata that is used to compile each of the indicators in terms of the coverage, geographic coverage, representation, and the quality. So we'll look at that, okay? If you're very eager, Beaver, you can download this document from the website. I don't know, I don't think it's entirely available. Kuntui actually done the translation. Oh yeah? Okay, so Kuntui tomorrow can share translation. I will ask my director Anne. Yes, or Kun Anne can share the Thai version to have access to that. So let's start looking at the FAO methodology. When we're talking, same as we heard this morning already with the logic of losing GDP, no? We have two elements in damage and loss. We have damage, very tangible, okay? Is anything that needs to be replaced or repaired, something that is totally destroyed or has been damaged, okay, can be repaired, and we're giving it a value, a cost here for totally or partially destroyed physical asset. That can be tractor, that can be stable of chicken battery, can be fish pond, can be oxygenator in fish pond, etc. Okay? In the disaster-affected area. That's a damage. So very tangible. If you can touch it, it can be a damage. Okay? Then you have loss. It's a change in economic flow. So from your production, you can make an income, say, there's an economic value to it, and that is reduced often by the disaster, okay? So we're looking at decline in an outcome of your production. For instance, that could be a reduced output from crops or from livestock, from fisheries. If you have flooding in a field of rice, your yield will reduce, so you have an economic flow that goes down. You have a reduced economic flow. We'll go into this more detail. It's just the top level now, okay? So we have damage and we have loss. Damage, tangible, economic loss, calculation of anything that is reduced due to the disaster, okay? I see Kun An going, We will come back to this. We will exercise. We'll give you an example, okay? So these two notions, damage and loss. And then there's another two notion, production and asset. Production is all of what you have to produce something. For instance, your rice production comes from input, seed, fertilizer, land, water is inputs. And you have output, is the cow. You have in the end the harvest, no? The rice in your hand. So that's your production side, the process from the start to the end, all the way to the harvest. And then the assets are your facilities, machineries, tools, infrastructure, anything you use to produce. That's your assets, okay? So you have damage and loss and production and assets. Just concepts. It's a bit abstract. It'll get easier. So for calculation of damage and loss, we combine always three elements. You have production damage, you have production loss, and you have asset damage,
Okay? We don't talk about asset loss because already covered in calculation. Same. Okay? So you're on production, you have damage when it's partially, for instance, destroyed for inputs or production outputs. You have your losses. The difference between what you had as calculation, expected yield and real yield after a flood. Normally 1,000 tons. This year only 800 tons. Loss 200 tons. No? So you have the reduction of the value of the production itself. Okay? And the asset damage is what you need to pay to replace or repair your assets. Tractor damaged, infrastructure damaged, all of the costs you have for that will be asset damage. Okay? 3 boxes. Every subsector, 3 boxes. Crop, 3 boxes. Crop production damage, crop production loss, crop asset damage. Livestock, same. Livestock production damage, livestock production loss, livestock asset damage. Fisheries, same. Aquaculture, same. Forestry, same. Okay? Always three elements. 3 elements to calculate. You can see, same. Remember this morning I talked about C2, Sendai indicator C2, have all of them listed here. Crop, livestock, fishery, aquaculture, forestry. Always calculated in the same way. So very basic. Once you understand basic concept, very easy. We will get there. Now, let's start with crop. Today we will look at crop as key example, okay? We started this morning already with your crop mapping, risk mapping. So we will look in more detail now into the crops. So, same. Production damage, production loss, asset damage, okay? Same 3. Here, important to remember, annual crop, you have annual crop, only 1 season, then replant. Rice, every season you replant, you restart. And you have perennial crops, longer term. Cassava is longer term crop, no? You don't dig it all out, you keep it inside. Rubber trees will be longer term, perennial crop, okay? Or they might be counting as forest. That's something we need to decide. But you have 2 types of crop, annual and perennial crop in your crop system, okay? Who likes formulas? Who is economist? 1 economist. Okay, you will like formulas. Okay, let's go. Formulas. Okay, don't be scared, it's okay. So, we're looking at pre-disaster, no? We need to compare what was production last year. That's what GDP calculation you do. What did we produce last 5 years, last 10 years, last year on cassava, on rice, etc. You compare before the disaster with what happened during the disaster, okay? So we always look at pre-disaster value of what happened, of, for instance, destroyed stored inputs, yeah, for annual and perennial crops. Stored inputs can be seed, can be fertilizer that was already there, input for production, okay? So maybe flooding came early and you had seed in your storage, seed is washed away, or fertilizer washed away, or pesticide washed away, okay? That's what we would look at for the stored inputs, okay? Second element under production damage, stored crop. So harvest, already harvest that has been done, the output. For instance, flooding comes at the end of the season, you already harvested rice already standing in a bag in your storage. Flood washing away, so you lose the stored crop, no? That's damage. So you use the pre-disaster value of any rice that was stocked in your store. Make sense? Little bit? Yeah? Okay. We'll look at it. Then, for perennial crop,
multi-year crop, okay? Crop that will continue to grow, you will continue to harvest. Cassava, I don't know how you do sugarcane in Thailand. You cut off, you rip out, or you let regrow. How do you do sugarcane? อ้อยอะค่ะมันปลูก Multi-year? Sugarcane is multi-year or single year? ปลูกเป็นรายปีหรือว่ายังไงนะคะวิธีการปลูกก็อ้อยคือแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอย่างที่เขาบอกก็คือว่าเหมือนตัดตอหรือว่ายังไงเราก็ไม่รู้ Okay, no agronomist in the room. Okay. Okay, maybe not. Okay. So, but for perennial crop, you look at the value of fully damaged. Okay, if totally damaged, you will replace what was there. So you will use the value, the cost of fully damaged perennial trees and plants to replace. For instance, rubber trees, yeah? Take rubber tree as an example. Flood destroys all your rubber trees in a field, in a plantation. You will take out, you will replace rubber tree. The cost it takes to replant all the rubber trees will be part of this replacement value, okay? Production damage. Damage tangible, no? We said it's tangible, more tangible than loss. So, production damage. Stored input, fertilizer, seed, washed away by flood. Part of the production damage, okay? Pre-disaster value of stored crop. If you already harvested, have standing bag of rice in your storage. Flood comes, stored crop is part of production damage, okay? Last element, if you have damage to standing trees, for instance, or standing crops, multi-annual crops, anything of fully damaged to replace is part of production damage cost. We will do the exercise later. We'll get easier. Okay? So remember, production damage, don't focus on the formula. Get confusing with the formula. Focus on the logic of what you're trying to estimate and calculate. 3 things we said: production damage, production loss, asset damage. Remember? 3 components. So this one, production damage. Stored input, stored output, and any perennial damage. Okay? First component, production damage. What kind of data do we need for production damage? Quantity of inputs that were stored. How much fertilizer? How much seedling? Okay? What type? Price of the inputs. What was the value? How much 1 kilo fertilizer? How much 1 kilo, how much baht 1 kilo fertilizer? How much baht 1 kilo seed? Okay? Need to know how much was stored, need to know market price. So you can calculate the value. Quantity of damage stored output. 100 kilo rice bag. How many kilo rice? What's the price of 1 kilo rice on market? Pre-disaster, okay? Same season last year or just before disaster. To calculate how much of the output, pre-disaster price. So you can calculate value, okay? Same down here. When you have multi-annual crop, square meter of fully destroyed crops. We will look later at partially destroyed, fully destroyed. Here, as production damage, we look at fully destroyed, 100% destroyed, cannot use anymore, 100% destroyed, okay? Multi-annual. How many square meters? How many hectares, how many acres, how many rai, depending on your unit, okay? Number of fully destroyed trees or plants per unit, so per square meter, per rai, etc. And then how much is the cost to replace? If you have 100% destroyed, cannot use, how much does it cost to replace? Okay? So most of the information is quantity,
quantity input, quantity output, total surface, total number of plants destroyed for perennial tree. And then market prices, pre-disaster prices of input, of output, on replacement, on crop. Okay? That's your production damage. Give you an example. So, we have, I talked about fertilizer. Stored input, no? 100 bags of fertilizer were damaged, price 5 kilo per bag. How much value? Anybody? Mrs. Economist. 500, thank you. Okay, 100 bags by $5 or baht, whatever you want. Dollar per bag, $500. Okay, so here stored input, damage, $500. Stored annual crop, 100 tons of maize, corn, was destroyed. $150 per ton, okay, at pre-disaster price. Who can calculate? What do I need to calculate? $100 tons by $150 per ton makes how much? Aha, thank you, $15,000, okay? 500, 15,000, how much down here? Perennial tree, okay? 5 hectare, fully destroyed apple tree farm, no apple trees in Thailand. Make it mango, whatever, okay? 5 hectare, fully destroyed. 100 trees per hectare. How many trees total? 500 trees. Very good. 5 hectare, 100 trees per hectare, 500 trees. Each tree cost $500 to replace. 500 by 500? Huh? 25,000. So, 500 for stored input, 15,000 for stored output, corn, no? 25,000 for perennial crop replacement. You can calculate 500, 15,000, 25, 30, 40, $40,500 production damage. Okay? Simple? Kind of. Okay. Input, output, damage to perennial, multi-annual crops. Okay? Always the same logic. Input, output, multi-annual, total destroyed. Production damage, this component. Okay? What is the next component? Production damage. Which ones were the 3? Production damage, production loss. Third one, asset damage. Very good. So, next one, production loss. Don't look at the formulas, too complicated. Production loss is difference, that's your GDP calculation, difference between expected actual value of crop production and in non-fully harvested areas, and then here in fully harvested areas. Gets a bit complicated, okay? Damaged and totally destroyed here. So, we have this difference between expected, maybe 1,000 kilo on 1 hectare average production. However, I expect to be less, I expect to be more, okay? Here difference, non-fully damaged, so only partially damaged, maybe 50% damaged, maybe 20% damaged. So here you have the change in yield, change in production, okay? Then second here element, disaster, pre-disaster value of destroyed crop in fully damaged area. So everything lost. Rice field 100% gone. What is the loss we have, okay? You only have Y because it's not a change in Y, it's just Y as in fully destroyed, okay? Plus,
we add what will it cost to maintain. Maybe after flood you have silt, you have rubble, need to clear before you can cultivate again, okay? So you have a short run maintenance cost to add. So production loss, you have value of crop production in non-fully harvested areas, fully damaged areas, and maintenance cost, okay? I'll give you an example like before. So, data we need, expected yield, last 5-year corn yield, last 5-year rice yield, last year rice yield, whatever reference, okay? And how much this year? So you can calculate the difference. What size, square meter, acre, rai, of land, fully destroyed crops, partially destroyed crops, 100% destroyed, 20% or 50% destroyed, okay? Makes a difference. And then the pre-disaster price for the commodity and maintenance cost down here. This is production loss calculation. Example, fully damaged, yeah, 100% damaged, 20 hectare of olive trees, okay? Partially, only partly, 30 hectares of olive tree. So different impact. 20 hectare totally destroyed, 30 hectare only little bit destroyed, only damaged, okay? Expected yield, 2 tons per hectare. Standard. Last 5 years, last 10 years. Actual yield, 1 ton per hectare. So 1 ton difference. Normally 2, in our disaster situation, only 1 ton, okay? Pre-disaster price, $400 per ton. Additionally, need to hire cleaner to help with removing rubble, cleaning up trees, etc. Okay? Maintenance cost. So, calculation. Production loss. First part, fully damaged. 20 hectare by the 2 tons expected yield. Okay? Because fully destroyed, we do 20 hectare by 2 tons by $400 per ton, market price, plus the partial damage, 30 hectare, yield difference expected, 1 ton. So 30 hectare, not 2, because damaged, only 1, yes? So 30 by 1, 2 tons minus the 1 ton, yeah? Normal yield minus expected yield, okay? So 1 ton. 30 hectare by 1 ton, by $400 per ton, same price, no? Plus 500 from the maintenance, you see? Here, so totally damaged, 1,600. Mistake. You see the mistake? Is 1 0 missing, is 16,000. 20 by 2 by 400 cannot be 1,600. Okay? Chai, exactly. So 16,000, totally damaged, fully damaged, 16,000, plus partially damaged, 12,000, plus 500 maintenance, okay? Totally, you can calculate 38, 28, 500. Wrong calculation there, okay? Keep note. Same logic. Have surface, have total damaged, fully damaged, partially damaged, and then unit cost, multiply. Very simple. Production loss. First one was? Production damage. Second one, production loss. Third one? Asset damage. Okay. Same logic, no? Always same logic.
Pre-disaster value of partially or fully destroyed asset, tractor, infrastructure, house, stable, seeding machine, clearing machine, whatever, chilling machine, transport, anything that is an asset for production, okay? We will need number of assets, number of tractors that were broken or that are fully destroyed, okay? And then pre-disaster price of asset for each of the assets. What does a tractor cost? What does a seeder cost? What does a chilling machine cost? What does a fishing net cost, etc., okay? Same logic. What was there? What was the cost? How can I calculate? Let's see if this time is right. You know what a barn is? A house, a storage house? Yeah. Collapsed will cost $5,000 to rebuild. So you have $5,000 to rebuild the barn. Farm truck damaged. Damaged will only be repair, no? If not fully destroyed, can repair will be maintenance cost. So repair cost, $200. 2 electrical mowers or electrical machines, $300 each. We're completely safe from any impact. Okay, so do not need to calculate. They had machinery but was not affected. So we have 5,000 for the barn. We have 200 for the truck. So have 5,000 plus 200, 5,200. Make sense? For some people, makes sense. Okay, that's good. So always same logic. How much was fully destroyed, partially destroyed? What was the value, surface, number of items, market price allocation to it? Okay? So when we're looking at production damage, relatively easy. We said very tangible, no? Can touch, can see, easier to calculate. Production loss, more complicated because sometimes not as tangible. In crop production, sometimes very complicated to estimating production loss. Seasonality, if disaster happens or event happens early, maybe now happen flood, will not affect much. Farmers have not yet sown rice, okay? If flood happens in September, very bad because farmers, rice already standing, needs to dry, will lose the whole production, okay? So seasonality, when does it happen? Very important. Need to understand seasonality to be able to understand time of disaster has what level impact, what severity, okay? Different type of disaster, different impact on same crop. Rice, drought has different impact than flood has, no? Flooding, if flooding go away after 3 days, rice might be okay, no problem. If drought stays for many weeks, will definitely be affected, okay? And then the intensity, how long does it happen? To what level do you have the disaster impact on the crop? Need to consider this type of information when you're looking at your calculations and estimations, okay? We'll have example later, but just to keep in mind. Sorry. So, for instance, have 2 different examples. Option 1. You have disaster occurred at end of agriculture season. Losses will equal the entire crop production. Rice, mature in the field, corn, mature in the field, ready for harvest. Flood comes, storm comes, takes everything. The entire production value, okay? So your production loss is the entire production value. You will estimate either by 5-year average yield from the last 5 years, or maybe you have footage or GIS analysis for that season you can use to estimate, okay? Or disaster occurs at the start or in the middle of the season.
you might only have partial losses. If farmer can replant, if no replanting can be done, too late to replant the whole crop cycle, you can use the losses equal to the value of the entire crop. Same as option 1. But if farmer can replant, can start new same season, you can use calculation of what the cost for the replanting will be as part of the losses, because unexpected new investment, no? Need to restart the season, need to buy new seed, need to buy new fertilizer, need to have labor again to help with the field, etc. So can calculate the value of the replanting and the value of the yield reduction from the field. Okay? So can be 2 options. Make sense? Sorry. Everybody wait now. When you have crop years, like example, no? Depending on the stage, growth stage, thinning, chemical initiation, flowering, and ripening, different level of plants. For instance, flood will have different impacts. You can see here days of submergence, how many days underwater, how many days water standing, okay? So you can see it's different, and this is estimated yield loss, percentage, okay? You can see 7 or over days has the biggest impact on yield loss in the perspective. However, different phases of the crop will have different impacts. So for instance, long water in this stage, most impact, up to 100%. Very complicated. When is this happening? Like June, July, no? Who's the agronomist? No agronomist? Okay. June, July, we will have this. If you have flooding in June, July, you have big problems. Long water standing, you will have the biggest losses on your rice field. But June, July, maybe you're able to reseed and restart maybe still. It's still early. Same here, opposite here. Quite low impact when the crop is already ripe, it's only wet. Long standing water might not have as much of an impact. Still will have some impact, but not as much. Okay? This is useful when you look at a field that is damaged from standing water to estimate. Every crop a little bit different, but can help you estimate what kind of proportion of loss you will expect when you have standing water in a field. Okay? And here, different ways of help you estimate. Level of accuracy go down. It's okay. We need to try as much as we can to get as accurate. Okay? First level, you use 5-year average, non-disaster. 5-year average of yield. Every Ministry of Agriculture will have statistics on 5-year average. Not a problem. Then you could do, our GDP people, they will love it. Big data people. Linear trend for yields using ordinary least squares. So you can do estimation on yield from the past. Or you can use average yield in a district with similar contacts, neighboring districts, comparable districts to have data. And you can use yield forecasts from that season. Can be influenced with the meteo department on what the weather forecast was for those areas. You can use GIS data as well to see biomass. There was the NDVI. NDVI was in the analysis that was presented this morning. So you can use NDVI biomass production to see what the estimated yield would have been in the area. Okay. China will have this data. Not a problem. I'm pretty sure. Big data people, we have this information. Where are my big data people? Big data people talk. Do we have 5-year average yield data in Thailand?
yeah. Me. They have market price, they have put in place, yeah. Yes, yes. So this is data you need for calculation, okay? Any questions? Are you all confused? No. My economist? No. Very good. Makes sense, this logic? Production damage, production loss, asset damage, okay? We have three elements. Afterwards, always the same structure. I'll calculate number of units, number of hectares, number of trees, number of market value. Calculate those. Okay? Sure. Okay, I'm back. Did you hear any of what I said? Yes? Okay. Okay, to help us apply the logic, you will do a group work. You go back into your group, no? I bring a scenario for you with some numbers you can calculate. You can discuss and you can calculate, okay? So I want you to calculate production damage, production loss, and asset damage, okay? Think about recovery, if you can. Okay, it's easy. Just think about it, okay? You'll have 45 minutes. I think it's plenty of time. You don't need that much time. Very smart people here, okay? So, flood-affected cropland. This is your scenario. This is your scenario, okay? August. So you're already in the season, okay? Cropland. Total, here we have sweet potato. You can replace with cassava. Same, no? Okay, so you can look here. You have total cost of sweet potato planting material, input material, $1,000, okay? Sweet potato area cultivated, 10,000 acres, about 4,000 hectares, no? 4,046 hectares, okay? Big area. Average yield, 5-year average, 1.5 ton per hectare, okay? Additionally, using pre-disaster, 20 wheel tractors for harvesting. Cost of new wheel tractor, $5,700. Farm gate price of sweet potato or cassava, $2 per kilo. Okay, you have all the details you need to calculate what happened during the disaster. Here's my disaster. 50% of planting material input was destroyed, 100% destroyed, 50% gone, okay? 20% of cultivated area fully destroyed, 20% no yield, okay? 50% of cultivated area partially destroyed. Yield reduced 20%, only 80% yield, okay? 20% of field, 100% destroyed. 50% of field, 20% destroyed, okay? Make sense? Bit complicated, you'll be fine. 10 tons of stored sweet potato output, already harvested. Stored sweet potato were flooded. 2 tons were saved. So 10 tons total, only 2 tons were saved. Okay? Difference need to be calculated. What was the loss? 5 wheel tractors fully destroyed, cannot use anymore. Okay? And 5 need repair. 5 destroyed, 5 need repair. $200 for each repair. Okay?
And last one, need to hire labor to help clean up maintenance, etc. Clean drainage, $30 per person, 10 people. Very basic. Only one crop, only very little damage, okay? Make sense? Task is clear, yes? You can discuss in your group, you can translate, you can debate, you can clarify, okay? You make one slide. You make one slide in one of your computers to show us what you're calculating. I want to know what is production damage, how much production damage, how much production loss, how much asset damage. Total damage and loss from flood on sweet potato or cassava, whatever. Yes? Chai? Ken? Okay. Let's go. You have 45 minutes, 40 minutes. You can go back to your groups, discuss, calculate. I will be here if you have questions. I will come around. Okay, great. Thanks for coming back so swiftly. Now, we had longer discussion on this exercise than expected, but I think it was good discussion. You can see it's not very easy, but once you understand the logic, it's very easy. No? Okay, so what was the most complicated thing for you? Which of the three elements? Production damage, production loss, asset damage. Which one is complicated for this group? Which one was complicated? Which one is complicated? Production loss was difficult. Which one for you? Same? Production loss. Which one for this group? Production loss. And you guys? Production loss. So you see, everybody problem with production loss is complicated. No? You need to calculate a lot. Production damage, very straightforward. You need to read, you pay attention to detail, straightforward. Half of the input material and certain proportion of the output. No? 8 tons from the output. Okay? Somebody used the tables. Nice. Okay, let's see. Go up. Let's see if I fall. No, this way. Okay. You can see here. So this is production damage, no? Production damage. They calculated half of the input material, $1,000 was input material, $500, no? And then they had, out of 10 tons stored, 2 tons were saved, 8 tons destroyed, 8 tons by $2 a kilo makes 16, no? So your production damage, 16,500. Who has 16,500 for the production damage? Oh, I know that more people had it. Come on. You guys had 16 and a half. You guys had 16 and a half. Now they're all shy again. Nah. Okay. Let's look here. This is production loss, more complicated. 20% of production surface, 20% of production surface, 809 hectares. 4,046 was total, no? 20%, 8,000 hectares. 800 hectares. 800 hectares. Calculated by 1.5 tons per hectare by $2 per kilo. Okay? Was 2 million? Can't see. Move over. More. Little bit. Can only see. Little bit more. It's all the way now. All the way. Then make it smaller. Okay. 2.4 million.
Who had 4.4 million for the first part? 20% totally damaged. Yes, you people as well in the end. You guys, big data center people? Yes? Okay. So, 20% of the surface totally destroyed, 1.5 tons per hectare, last 5-year average production yield. By $2,000 per ton, no, $2 per kilo, $2,000 per ton. 1,000 kilo in 1 ton. Make 2.4 million total, okay? This is the easy part of production loss. The second part, half of the surface, 2023 hectare, 20% partially damaged, no? Partially lost. 20% of the yield was lost. 20% of 1.5 ton, 0.3 ton. That's your loss. If you have 1.2 here, you're calculating 80% of what was harvested, not the loss, but the production itself. So you need to look other way around. 20% loss of yield, okay? Half the surface, 20% damaged by $2,000 per kilo, per ton, make $1.2 million. Yes, no? You're arguing? No? Yes? Same? Same? Not same. What do you have? You have here, you have 1.2? Yeah, wrong way around. 1.2 is the 80% that you did harvest. 20% loss, 20% not harvested. 20% 0.3, okay? The 1.2 is what you did have in the end from the 1.5, but we're calculating what was lost. So we're calculating the difference, the delta yield, no? You saw the triangle with the Y, the change in the yield. So 0.3 only by 2000 by that. In the production loss, we will put the people who will help clean, no? The recovery. I think you have it there. So 30 by, here, the 300. 10 people by $30, $300. So you have your total production loss here, 3.6 million, no? Okay. Now look at, where's my damage? Asset damage. Have five, what was it? Tractors, wheelers. 5 wheelers, maintenance, need to be repaired, $200. 5 times 200, $1,000. And 5 totally destroyed will take new value of the wheeler, 28,000, total 29,000. No? So total, 16,500 for production damage, 3.6 million for production loss, 29,500 for asset damage. Total 3.68 something. No? So your production loss, nearly always biggest component. Yeah, because it's in the process of production that you lose a lot. Okay? Very often, crop, very bad during flood. No, big production loss during flood. So, asset damage, different during flood or drought. Drought, very little asset damage, because machine doesn't care if drought or not, no? Machine might care about flood, but not so much about drought. Livestock and crop, you have a lot of production loss. Livestock have a lot of production damage. Dead animal, production damage. You can touch it. Is an animal. Huh? Remember, damage, you can touch it. Production damage. Input, output,
anything that's tangible, okay? Loss is the estimation, what you calculate based on what has been reduced from your overall normal production, okay? Make sense? A little bit clearer? A little bit of adventure? Yes? Okay. So this is one example. We will discuss more tomorrow as well, different ways of calculating, because different aspects need to have information, the different sources of information. But generally, what you're looking for is 5-year average production. You will have in Thailand, you have good statistics. And you will need market prices, no? That's the two elements. Then, of course, you need to know how much was stored, how much was produced, how many hectares affected, what level of impact, 20%, 50%, etc. Okay? Same. 3.687. There you go. Okay? Was very complicated or just a little bit complicated? Not complicated. Great. Love it. Okay, you're all coughing now, so not sure. Okay. So this is how you would calculate. This was easy calculation. Now imagine if you have perennial crop, multi-annual crop, mango tree. How many years before mango tree has mango? 5 years, 7 years? So with trees, you would calculate how old were the trees, were they producing or not producing. If young trees, different value than a producing tree. How maintenance cost, recovery cost, how many years to get back to a tree that carries mango if mango tree was damaged. Sorry, not close enough. So perennial crops or livestock, very complicated. Dairy livestock, meat livestock, multiple years before production is fully mature. So it's very complicated to calculate based on age, based on maturity, based on recovery time, etc. Okay, gets way more complicated. This is very easy. We will do more tomorrow. Okay. Any questions? No. You can think about it. If you have questions tomorrow, we can discuss more. Okay. So we're a bit behind now on schedule. There you go. Okay, coffee break. We did. Everybody had sugar? Very good. So I will do a little bit shorter. The next session was planned to be on the flood from 2011 to look at impact from the flood. There was a big PDNA, post-disaster needs assessment, done for Thailand, and we wanted to look a little bit at the impacts. Okay, I will go through a little bit faster so we can finish at 4:30. Let's see. Okay, so you have a little overview. Different flood experience in Thailand. 2011, much bigger than all floods before. By scale, in terms of surface, but as well by power and severity in terms of damage that was done. 100 times more damage by cost than 1983 flood. So very, very big. I will hop over this. So you can see, most of you were here already, I guess, during the flood. So very large area was flooded. And for a very long time, no? It was from September to December that flood water was still standing in Thailand, in the areas. So you can see total, here, Thai baht, 1.4 trillion. How many zeros in a trillion? 9 zeros, no? Many zeros, a lot of money. With losses accounting for 56% of total. That's like huge damage and loss impact in general. Agriculture was smaller component, but a lot went into actually private sector, production sector, commercialized sector, which was lucky because they have insurance, right? So they can cover
But a lot of people were affected in poor and marginalized households, from laborers, daily laborers, and people with small income and wages. So here you can see agriculture, damage, production damage, production damage and probably asset damage, production loss. You can see how different, much bigger, and then the total. Compared only, well, here you have manufacturing, I think it was clothes and something else, and the finance and banking much affected, but agriculture was third or fourth up in terms of the sectors. There was a lot of impact on urban poor as well because of labor. People couldn't go to work because manufacturing had been affected. So it is a trickle down, a secondary effect, which in theory needs to be calculated as part of economic impact, so was very complicated. So looking a bit more in detail of the agriculture. So you have the same what we looked at today: rice, sugarcane, cassava, sweet corn, maize, vegetables, and some of the fruit. You can see down here by region and the affected provinces. Here, central area, like we did this morning with the risk mapping, central area is your most affected area. This is where it happens for the floods. Although it wasn't the biggest area that was affected, that was still the north, but it was the most number of provinces there, okay? You can see how it was on the fishery side, livestock numbers and fisheries. Fisheries affected in the central area, I guess, mostly along the Chao Phraya in terms of riverine fisheries. Some of the learnings. One of the key problems you had was there was no systematic damage and loss data. You had to do acute data collection in a point in time assessment. So there was no accumulative information from past years that was really available. So this was an opportunity for improved data collection, use and results. A lot of questions around the equipment and the machinery. Somebody, I think it was you, asked earlier, the wheeler is a value of $5,700 when it is new. How do we deal with machinery if it's a couple of years old, because it loses value? So you need to look at how much value is remaining in a certain equipment to then calculate what the loss would be. One of the key problems we had in 2011, there wasn't enough people to provide support to calculating maintenance and repair cost. So this was a key issue of understanding the repair costs and integrate them into your recovery cost calculations. The same for the livestock sector. Sorry. The livestock sector, because it was a private sector that was affected during the floods. The layering hens, you can see here layer hens and swine production, very sophisticated as a commercial system. So there was not enough people who could help calculate what was actually damaged. So this needs a lot of investigation if you have very sophisticated agriculture production systems. So you can see here some of the recommendations: improved definition of machinery damages, improved definition of production damages, etc., right? Look at insurance for private sector to support future flood impacts. Some linkages to the disaster risk management and the climate change adaptation. This links to what Kun Subita presented this morning in terms of your component 1, 2, 3 in your policy or your national plan, and the component 4 and 5 in terms of your disaster risk reduction and your building back better focus, your resilience building focus. So we're looking here at just how the learning from the flood could inform some of the information. And I remember you said this morning this flood actually triggered the development of the national plan.
saying we'll need to have an overarching strategy for the disaster risk management, and each ministry, each department needs to have a plan that is laid out within that overall national strategy. So I think that's quite interesting that was a key learning from this disaster to improve those elements. The early warning system as a vital element to mitigate impacts. We've heard this morning the analysis that's just been prepared for the upcoming season. So I think there's your early warning system in terms of you have the capacity to analyze the context and predict La Nina will bring flooding situation later on this year. Now the question is, how is this information going to get to the farmers so they can actually adjust their practices and adapt to the upcoming challenges? So I think this is linkages with your meteorological services and how you use the information to get it out to the farmers to support their practices within this season. That was a short version. You have all of the material there. I will just leave it there for the floods. I think most of you have heard today already about the floods, okay? Kun Subita can help us if there's questions from the flood impact and how it informed the national plan and the structure of that. If there's questions, you can talk to her a little bit more over a coffee break. No? Yeah. Don't be scared. Okay, so we wanted to finish at 4:30. 45 minutes, people. We can do it. There's one more exercise. It's more a brainstorm within your groups to look at how would an agriculture damage and loss information system need to look like for crops. If we were visioning how it would look like in Thailand, what elements would there be? So I want you within your groups, you can buzz together and discuss what kind of information do we need to know. You kind of played a little bit around with the data now, with the calculation. What do we want to know? If we need to report on damage and loss, what information do we need? What kind of analysis do we need? And what can a dashboard or a system for this data collection look like? Okay? We are brainstorming. None of this will happen probably, but maybe it can inform the next steps. What information, baseline and damage and loss do we need, or what do we have? This morning we heard about the prediction for this upcoming season, but maybe you have more information about what information actually exists at this point in time. I think that will be important to understand. How often do you collect it? What information is collected? Who collects it? And who kind of submits it to the next level up? And what might be missing in that current system, okay? And then you can talk a little bit about any challenges or opportunities you see in your day-to-day work where you feel there could be an opportunity for data collection and how it can feed into damage and loss calculations during documentation of damage and loss, okay? Kunbi, can you translate this? So we have a clear idea. This will only be a short brainstorm because we don't have much time left. จริงๆเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็ทีนี้ก็เลยเหมือนกับขอระดมสมองนิดๆหน่อยๆว่าจากข้อมูลที่ตอนนั้น World Bank Report เนาะเรื่องมหาอุทกภัยอะค่ะว่าเรามีผลกระทบเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วแบบตีนเหรียญอะไร like we lost like the total loss that estimated by the World Bank on the mega flood is like billion something and ค่ะ yes from 20แล้วทีเนี้ยพอเรามาดูการทำบทวิเคราะห์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะคะเราคิดว่าอะไรที่ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเกิดมหาอุทกภัยในบ้านเราเนี่ยเราจะใช้เกณฑ์อะไรใช้อะไรเป็นหลักวิเคราะห์ใช้ไครทีเรียอะไรบ้างใช้ข้อมูลจากตรงไหนหน่วยงานไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะต้องทำเป็นเครื่องมือที่ออกมาเป็นแดชบอร์ดเพื่อที่จะแบบเหมือนให้มัน for decision support system kind of like
that we lack of that because I remember that it's quite hectic during that time แล้วก็ข้อมูลแบบไหนข้อมูลฐานแบบไหนที่เราควรจะมีที่เราควรจะจัดเก็บนะคะจากหน่วยงานไหนถ้าทราบนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือระบบตามที่เรารู้เนาะคือเราอาจจะมีการจัดทำเป็นระบบขึ้นมาแบบเฉพาะทางเครื่องมือเฉพาะกิจอะไรเลยสำหรับเรื่องการประเมินความเสียหายตรงนี้ด้วยแล้วก็ใน for the last question that you mentioned is it within the unit like the challenge and opportunity of the data collection ปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลอะไรบ้างสมมุติว่าเราต้องเป็น incident commander ก็คือเป็นเหมือนนายกเนาะเราต้องมาสั่งการนู่นนี่นั่นว่าต้องแบบเชลเตอร์เท่าไหร่ต้องนู่นยังไงคิดเงินไงเราจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างจากแหล่งไหนจากหน่วยงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอาให้เฉพาะภาคเกี่ยวกับการเกษตรตรงเนี้ยนะคะแล้วก็คิดว่าความท้าทายของมันสำหรับ B อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ It's always remain the challenge for me is that how to integrate the data among line agencies สำหรับ B เองก็คือว่าเราไม่มีการเหมือนพูลข้อมูลจากแค่เฉพาะในกระทรวงเนี่ยก็ยากแล้วอย่างมหาดไทยอย่างเงี้ยข้อมูลประชากรที่มันสามารถเชื่อมโยงกับกลุ่มเปราะบางที่เราจ่ายพวกเบี้ยคนพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันแทบจะขอยังยากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ลองคิดกันแป๊บหนึ่ง how much time So tomorrow we have another exercise that goes into more depth of this. So now they can just do a brainstorm, maybe 20 minutes brainstorm, and agree on 3 or 4 bullet points they can share in the group. นั้นแต่ละกลุ่มก็คิดมาเป็นแค่ประมาณ 4-5 ข้อก็ได้อะค่ะเพราะเขาให้เวลาแค่20 นาทีเท่านั้นเองเนาะก็คือเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะมีแบบฝึกที่มันเข้มข้นกว่านี้วันนี้เอาแบบน้ำจิ้มไปก่อน